Atu bantukin caan caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Atu ahcun hla kan hruai hlan ah thlacamnak tawite ka ngei ta lai. Hallelujah. Dawtnak le vennak a khat i nifatin a hruai kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian tuni caan ah Bawipa na hmaika ah hi bantuk in Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak caan ah hin Bawipa kan thinlung dihlak in Bawipa nangmah kan in thangṭhat kho i Bawipa cucun Bawipa kan thinlung chungah nangmah Thiang Thlarau rianṭuannak nang nih na kan telpi hram ko. Bawipa kanmah minung sinak an cu zeihmanh kan tuah kho lo. Nangmah Thiang Thlarau bawmhnak hi kan herh hrimhrim ko. Bawipa nang nih kan bawm hram ko. Tuni caan kan nunnak vialte nangmah kut cungah kan in chanh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min a sin thla kan cam Pa Pathian. Amen. A dir kho vial kan dir hna le e Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Bawipa thangṭhat a nuam timi in Pathian kan thangṭhat rih hna lai. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. A zungzal in ka thangṭhat Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. A zungzal. Cucaah mah hla te kan sak hlan ah te kan zapi tein ruat ṭi ding in sawm kan duhmi hna cu zeidah a si ti ahcun zaangfahnak tein chikkhat te kan mit kan i chin ta hna lai. Kan thinlung chungah ruat ṭi ding in sawm kan duhmi hna cu keimah hi Jesuh dawtmi ka si ti hi a si. A luancia kan nunnak kan i zoh ṭhan tikah kanmah thil ti khawhnak in zeihmanh kan tuah khomi um lo. Hika zawn kan dir khawhnak zong hi Pathian thawng lawng in a si, Pathian vel thawng lawng in a si i Pathian dawtnak kha a thar in kan ruat ṭhan hna lai i Pathian sinah lawmhnak bia chim ṭi hna u sih. Bawipa ka Pathian, Bawipa tuni caan ah hin Bawipa, tuni Bawipa na kan dawt tuk, Bawipa. Misual nangmah le keimah caah Bawipa na fapa ngeihchun in Bawipa a pe siang tu Pathian na si. Bawipa nangmah dawtnak hi Bawipa thar in na kan theihter ṭhan caah kan i lawm tuk. Kan thinlung chung ah rian rak ṭuan Bawipa, na thiang thlarau ṭhawnnak in na kan hrawm hram ko law. Nangmah sunpar rianṭuannak in thar in Bawipa an pe kho ṭhan. Na fanu na fapa kan si khawh cio nakhnga kan thinlung chung ah rian rak ṭuan ko. Bawipa tuni caan ah hin Bawipa na kan dawt tuk hi Bawipa na fanu ka mun a rami pakhat cio nih Bawipa kan theih khawh nakhnga kan thinlung chung rian rak ṭuan hram ko. Amen. Bawipa kan i lawm tuk. Sining in na ka cohlan, sualnak ka tuah buin na caah na ka dawt. Ka sualnak na thian. Sualnak na thian, sual cikcin na ka phoihpiak. Dawt tlak lo na ka dawt. Jesuh dawtmi ka si. Ṭihnak an lo, hrutnak ngei lo in. Ṭihnak an lo, hrutnak ngei lo in ka thangṭhat lai. bik ah dawtnak timi in Pathian kan thangṭhat rih hna lai. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak fel a ngan deuh. Dawtmi ngei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a ruah. Nunnak tilung cu atu rak ding cang, Khamhtu Bawi nih an ngah ko. Dawtnak, dawt thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭangmi a min aa dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Misual nang le kei aiawh in. Misual nang le kei aiawh in. Vailam ah thihnak a tuar. Vailam ah thihnak Kan sualnak leiba a cham dih. Kan sualnak leiba a cham dih. Nang le kei mi luat kan si. Kan pa tuahsernak an tel lo. Dawtu pa dawtnak a si. Aw a sunglawi a sunglawi hringhran. Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dawt thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭangmi a min aa dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hnu ahcun an tuk an vel an tlaih i thong an khum. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a sual a ngaihthiam a thilrit a chan. A sual a ngaihthiam a thilrit a chan. Zungzal nunnak ro a pek. Dawtnak, dawt thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭangmi a min aa dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nu le pa u le nau nih hlawtmi unau nan um maw? Upa u le nau nih hlawtmi unau Bawipa dawtnak nih an hlaw lo, tiang in an Bawipa dawtnak nih an hlaw lo, atu tiang in an hngak ko. Thuhrimnak zeihmanh ngei lo in dawtu Bawipa cu panh cang. An bawmh an hlawm lai, a dawtnak te Khamhtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak, dawt thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak. peh ko lai. Pumh hruaitu ah keimah ka si lai i kan bulletin ah ai thlengmi a um lem lo caah thawhlawm kholh lai ah voikhat ka rak dir ṭhan lai. Cu lawng si ko lai. Cun kan pumh hlawmnak kan pumh hruaitu dingah Baibal ca pakhat ka van rel ta lai. Matthai dal 28 18nak Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si, pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Cun thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah. Zungzal a nungmi kan biakmi kan Pathian, a hmasa bik na min thiang thangṭhat in ko seh. Ka Pa, na cung kan i lawm tuk hringhran. Tuni na ni thiang ni na sunglawi hna zong Bawipa ka Pathian nangmah hi bantukin na tlai thiang ah an thangṭhat ṭhan kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan hunh ca kan i lawm. Na min thiang in a thangṭhat ko. Ka Pa, tuni zong kan caan kan thawk cang bantukin a lai dongh tiang nangmah tuni kan umpi lam kan hruai ṭhan law pumpak pakhat cio kan nunnak ah nangmah hi aa pehtlaimi nangmah hi dawtnak in kan lawi ṭhan cio khawh nakhnga ding ca tu nangmah nih thlua kan chuah in lam kan hruai ko sawh tiah Jesuh Khrih nih min thiang bochan thla kan cam Pa Pathian. Sicun Khrihfa labu 212 kha Pu Lian Peng hruainak in saknak zapi dir in kan van saknak caan si lai. Zingka caan ah phun tuah, dawtnak thlaici kha vor, chun caan ah phun bang in zan caan zong a phun. Khamnak caan zong ut tuah, lehnak caan zong hngak tuah, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in, lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in, lawm in kan ra lai. Ni ceunak a phun tuah, thladem zong a phun tuah, khuasik caan le hmun mei phan awk an si lo. Kham caan a phak tikah rian zong a dih cang lai, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in, lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in, lawm in kan ra lai. Ṭapa in va kal tuah, Bawipa caah phun tuah, rawhnak nih kan nih kan ngaihchiatter hmanhseh. Ṭahnak a dih tikah Jesuh a kan lawmh lai, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in, lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in, lawm in kan ra lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah Kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Chawnghlang ralring hna usih. Chawnghlang relnak Chawnghlang relnak nambat 12nak a tlangpi ah nunnak changreu. Jesuh nih cun biatak kan chim hna. Moses nih a rak in pekmi hna kha cu vancung changreu kha a si lo. Vancung changreu taktak an petu hna cu ka Pa hi a si. Pathian pekmi changreu cu vancung in a rung thlami hi a si i mah nih cun vawlei hi nunnak kha a pek, tiah a ti hna. Bawipa, cu changreu cu kan pe zungzal tuah, tiah an hal. Nih cun nunnak changreu cu keimah hi ka si. Ka sin i a rami cu ahohmanh an rawl a ṭam lai lo i keimah a ka zummi cu ahohmanh an ti a har lai lo, a ti. A ka thlahtu nih tuah seh ti a ka duhmi cu a ka pekmi vialte kha pakhat hmanh tlau loin hmanung bik ni ah nunnak in i dinhnak i dihlak in thawhter dih kha a si. Tiah Fapa kha a ka hmu i a ka zumhmi paoh cu ni hmanung bik ni ah nunnak i thawhter kha ka Pa a duhmi cu a si, a ti. Vancung in a rung ṭummi changreu cu keimah hi ka si. Changreu a eimi paoh cu zungzal in an nung lai. Ka pekmi kha changreu cu ka sa hi a si. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an ngeih an ngeih nakhnga caah ka ra. Pathian duhnak ah nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih nan duhnak aa tlinh lai. Amen. Hmasa bik ah nunnak le damnak kan petu kan biakmi ka Pathian a min thangṭhat ko seh. Kum thong le kum 20 le kum nga mission committee nih caan kan neihmi a si i atu ni hi kum khat ah mission committee nih hi caan hi voi hnih kan nei. Atu kum hi cu March thla le August thla hi a si. E zeruang ah dah March thla hi kan thim zarh hnihnak kan thim ti sakan cun kanmah kan Lairam i a simi kan thawngṭha kan phorhtu Carson le Laura te an phanh kum le thla hi thongkhat 889 March thla na hlei nga ni hi kanmah Lairam Hakha an rak phanh ni si. Mah thla hmaithlak bu tein hin CMC nih hin Mission Sunday timi hi a ruang tampi lakah pakhat he kan pa le pawl kan u le pawl kan sia siamah ti nih hin an i thimnak zong a si caah hin hmasabik ah kan Lairam i kan missionary pawl kan pa le pawl kan sia siamah te pawl upatnak kan pek timi kha hmasabik ah vun chim ka duh. Cun mission committee nih biatawi na chim lai ti tikah kei zong vai ah khi ka lung khi tampi khi a thar chuak ṭhenmi cu a luan ciami kan Kawlram missionary kong ka ruat. Ma cun kan Lairam i missionary an tuanbia ka vun ruat tikah hin ma cun tu chan nih Pathian nih CMC Khrihfabu zong hi zeitluk in dah Pathian rian kan ṭuan le mission kan ṭuan timi hi pehtun in khin ka lung khi um ngai i tu tu ni ka chimmi zong ah hin a buaktlak na ko lai na tin khan a ngeih zia tu kha ka thiam piak u law timi te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. E kanmah CMC kan Kawlram tambia kan zoh tikah hin kan Kawlram ah hin cun thawngṭha bia rak phortu hi Judson te se na te khan Judson lan ah hin RC kan unau hna zong hi avai a kum za le an rak phan ko. Sihmanhsehlaw a khamhnak taktak timi kan tule cu phone ah ka chim khan cun a khamh taktak RC a um lo tanak kha si lo in khan te a buak tla in khin cun zapi zara kan thinlung nih tonbia kan ruahmi cu Judson te nupa Judson hi ani hi thongkhat zaret le hlei 13 July July thla ni 13 ah hin an rak phan. Mah dih hnu ah kum missionary kum Kawlram ah hin kum sarih a ṭuan hnu lawng ah hin uno pakhat te he a rak tlaihmi te khi a si. A ruak cu mission rian ṭuan tam hi a caan a pek ma cun chaw le va a dih, fimthiamnak a dih, nunnak tiang khat thap le ṭuan a si. Cu ve bantukin kum 60 kum 70 hnu ah hin kan Lai kan Lai tlang zong ah hin Johnson le sorry Carson le Laura zong hi kum thongkhat zariat le sawmriat le pakua Marthla na hlei nga an rak phan ve i cuticun kum nga hnu ah hin Tidim le kan unau simi Pu Pau Sian timi nih hin Pathian dawtnak a rak thei ve. Chim duhmi cu a kum rauh hnu lawng hin Pathian dawtnak a rak cohlang a si. A ruang cu kan pipu chan lio ah hin Kawlmi va si zongah kanmah tlangcung ummi pawl si zongah hin pipu chan ah hin biaknak hi a rak nei a rak nei ciami khi kan muma kha rak si. I a Kawlmi hrim hi cu Khrih hlan ah hin vaya Buddha timi vaya a preaching a teaching hrim hi a kum thong kha a um cangmi khi a si. I chim duhmi cu Khrih thawngṭha bia chim timi hi minung sinak lei hin cun a rak fawi lo. Sihmanhsehlaw mission timi biafang kan van zoh ṭhan tikah hin cun mission nih a hom thok te khin cun amah Pathian lila nih khan a rak thoktu kha a si. I mission timi sullam cu peknak te khi a si. Pek thlah timi khi a si. Thlah timi khan pekchan timi kha a si timi kha ka vun hmuh khawhmi cu a si. Cu ve bantuk in kannih Lai Laitlang zong ah a luan ciami ah khan thongkhat zakua kum sawm kua kum kua ah khan centenary khan an rak tuah i kum zakhat tlinnak kan mah Chinmi Pathian kan theihnak timi khan rak tuah i mah ah hin a donghnak bik kan siangbawi simi Johnson ti a rak tlung i a rak tlung i Laitlang tiang kha tun kha a rak timh ko na te khan mah lio kha cu vai nawata na a phah chan lio sak ah khan cozah pawl nih khan nangmah na nunnak hi na simnak hi ṭuanvo kan lak piak kho lo an ti ruangah hin Kalaymyo tiang kha rak phan. Sihmanhsehlaw a donghnak ah CBC biakinn ah khan mah lio hi tang riat hrawng kai lio khi si. Mah ah khan ah Jason vai kan siangbawipa nih a donghnak a rak phan Kawl rak phanh ni si hmailei ah hin zeitik ah dah a rak phan lai timi hi kan theih kho lo caah Kawlram rangkun i ummi kanmah Chin unau vialte hi rak ra hna usilaw a donghnak ah amah Bawipa zariah hi kan dum ṭi hna lai an ti. Mah khan CBC ah khan rak tuah. Mah ah khan kei zong vai ah ka rak i tel ve. A donghnak khi si ka chim duhmi cu mah kha keimah ka tannak ka chimnak si khan kan siangbawipa te nih khan a peh peh a dot an rak kalmi kha kan Laitlang kha an rak siaherh tuk hringhran. Pathian bia thei hna seh timi hi an rak siaherh tuk hringhran mi te ah khan atu hnu ah hin cun Pathian nih a kan zaangfah i kan Lairam cu Khrihfa kan sinak a buaktlak kan zoh khan kum za le kum 20 le kum li leng kan si cang. Mah hnu zong ah Pathian nih hmun kikap kip ah a kan ṭhen i Europe siseh, mah cun avei ah US siseh, Canada siseh, Australia, Korea, Japan he te a kan ṭhenmi zong hi amah Pathian ram caah fakpi in ṭuan hna seh timi zong hi a kan duhpiakmi zong a si ko lai timi zong hi khatlei ah ka ruat. Mah cun kan pa le nih an chim bantuk hin Laimi le Khrihfa cu ṭhat awk ṭha lo ti ve bantukin kan nunphung le Khrihfa zong ṭhat awk a ṭha lo. A ruang cu kan nih Laimi cu Pathian nih thimi miphun kan si ve bantukin kan nih hmun kip i a phanmi Laimi paoh nih kanmah Chinmi paoh nih cun biaknak han kan i funtom ma cu lawng in mission rian kan ṭuan. Cu ve bantukin CMC zong hi Khrihfa hika hin Khrihfabu kan dirh asinak hi kum 20 lengpi Pathian zaangfahnak kan phan cang. Mah hin a luan ciami kan tuanbia kan zoh ṭhan tikah hin mission kan rak thlah ve i anan kan rak thlah i kum hlei si hrawng hin vaya vaya an vaya Yakhain ram lei ah khin vaya kan i tel ve. Kanmah nih kan thawhmi kan kan i tel ve mi si. Sihmanhsehlaw zeimawzat ca rauh hnu ah hika hin kan hruaitu vaya kan u le pawl nih kan siacha tin ah atu cu kanmah kut te bak in khan vaya kan thok ve lai ti si takah nikum in khan takau nikum in khan EC in siseh, EC in general meeting in siseh hnatlaknak kan kal le atu kum zong hi Pathian nih a kan zaangfah i minung pathum hi kanmah mission CMC nih hin mission Pathian rianṭuan ding ah hin kan i kan i hmaithlakmi cu a si. I mah ah hin vun chim ka duhmi cu atu kanmah i kan missionary an simi hna zong cu a luan zaangfahnak te project kha vun kan piah piak law pakhat nak ah khan theihternak ka vun tuah lai i te mi hi minung pathum hi vaya kanmah CMC nih hin tukum ah hin hmunthar ah kan i otmi cu a si i pakhatnak ah cun Sia Wun Khai U Sia Wun Khai U kan ti i te Anih hi vai ah Ashu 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 Chin Ashu Chin a si te anih hi a kum hi kum 30 le kum thum a si i anu le anu anu le pa min U Thaing Wan le Do A A Chi an ti. Ma cun anih hi Ashu Chin a si Ashu Chin kan unau si i a nupi min ah Do Ya Min Su an ti. Fa pakhat an nei. Cun anih khi Padan Baptist Church ah khan Khrihfabu cu a si i a fim siang hi tang riat a kai i MTC ah khan Mission Training Center a kai dih hnu ah atu kam ah CMC hen vai ah Pathian rian ṭuan ti ding mission rian ṭuan ti kum thong kum 20 le kum nga in tu kum thok in kan ti le cu te ma hin hmailei tiang Pathian nih lam a kan on tiang hi ṭuan ding kan si timi te kha vun chim ka duh i anih a ṭuannak dingmi hmun hi cu min hlah ti se te le patan che yua che min hlah miu ne makoi dang se timi te kha ma kha pakhatnak ah a vun chim ka duh. Cu a pahnihnak ah Sia Cung Thian Sang kan te te ani he Falam kan unau a si a kum he kum 30 le kum thum a si ve cang. A pa hi Reverend se Reverend Cho Sang, cun a nu hi Do Soni ti si i ani Falam kan unau a si i a nupi min hi Do Thian Rem Mawi ti si. Fa pathum an ngei cang. A Khrihfabu min hi Tamphu Lai Tamphu Lai Yo Baptist Church a si i a siang kainak hi BA Geography a dih i MTC Mission Training Center ah khan vai ah Pakuku ah khan a cawnnak a neih dih hnu ah khan atu mah a tang hi cu a rianṭuannak kong khi a si te a vun sau le caah khan ka vun lonh ko le ruah tiang kan thiam law mah ah khan atu kum kum thong le kum 20 le kum nga in hin kama CMC member zong an si. Cun kama CMC thok hen ṭuanṭi ding in khan aa thok cu hika khi amah atu a umnak khua kan ti inn aa hlannak te kha a si timi te kha vun chim ka duh. Ka chimmi a reng tuk sual ma ka holh. Cun a pathumnak ah Sia Hmil Sang kan ti te anih hi kum 60 le kum khat a si cang i a nu le pa mi nih U Sawm Hung Donai Donai Tling a si i ani Falam an unau an si. Ma cun a nupi min hi Do Biak Nun Kim. Ma cun fa pali a ngei. Cun Tamphu Hlai Yo Baptist Church Khrihfabu a si. Cun a fim siang cacawnnak hi ani BS BA a si i Zoology a dihmi a si. Mah dih hnu ah MTC Mission Training Center Puku ah khan a vun kai dih hnu ah hi hi kum thong le kum 20 le kum 18 in khan 22 tiang hi Lai Unit Chin ah ngaphi ah khan vaya boda mu a tuan. March thla 23 in March thla 24 tiang hi Taranakuna khan tape ro su tamadu ah khan rian a tuan. Tu kum thong le kum 20 le kum nga February thok in hin kama CMC mission han khan rian tuan ti ding kan si. Atu hi an atu maka khi an umnak hmun khi cu min kin ce yua Makwai dai ah khin si atu inn aa hlannak khi maka CMC Khrihfabu nih khan inn kan hlan piak mi le atu February thla February thla ning khan an thok cang timi te kha te ma kha pathum a si i Pathian nih CMC Khrihfabu thlaw kan chuah le tukum thok in hin mission rian tampi a ṭuan ding kan liang ah kan i khin timi te hi member pakhat cio nih khan thei hna usih law timi kha vun chim ka duh. Tunai ka vun chim hin khan ka bia hram thok ka chim tuk in khan mission rian ṭuan cu a fawi lo. Kan caan kan pek, kan nunnak tiang kan thap, kan ngeih chawva tiang kan thap mi a si. Mah nak a biapi mi cu Pathian kawh-auhnak neih lo hin cu mission rian ṭuan zong hi voi a fawi lo caah khan amah zong kha a luan ciami February thla ah khan mission committee upa pawl le macun OC upa pawl tiin atu kan siasia te hen voi a Zoom zong ah tonnak kan nei, thlacam ṭihnak, biaruah ṭihnak, hmailei ah zeitindah Pathian rian kan ṭuan ṭi lai timi zong biaruahnak he fak pin zong kan nei timi te kha vun chim ka duh. Macun Pathian nih ca a kan a kan on a kan zaangfah si le na thum ni Khrihfabu CMC member nih vai ah pumh caan zong ah hin amah nih a caan karlak te zong ah hin kan pastor te zong nih siseh kan mission upa pawl zong an sawm te la le caan zong kha vai ah sharing maw thawngṭha bia ma silo le mission rian an ṭuannak thawngpang tete zong ma vai ah sharing nak zong kha ton khawhnak zong kha kan nei cang lai timi te kha te vun chim ka duh. Macun atu caan cu kan theih bantuk in a hlan lio a hlan lio a hlan lio kan rak ṭuannak kha cu khi alang ta lo thawngpang lo atu tan cu kanmah tein kan kut chuak bak in kan kut chuak macun kanmah tein khan khi a hram bak bunh a tuahmi kan si tikah khan anmah an harnak siseh an harnak an ṭhatnak zong vialte i hrawm ṭi ding kha a si ve bantuk in rian tampi kan nei, thlacam ṭinak zong kan nei timi te kha vun chim ka duh. Ma cun hi amah pathum mission hmun mah mah i kan ton lio ah hin biaruahnak kan neih zong ka timi hna cu si ti khan cun hika ummi kan pastor te zong siseh OC upa pawl le mission upa pawl zong nih an timi hna bia tampi kha kan i ruah hna i mah an ka timi cu si ti khan cun aw mission timi cu Pathian nih an auhnak phaya ko chin ya ma di ha lo lo ya ya phit te ko vun i hlan khan cun te Pathian ko auh lak lawng hin mission rian ṭuan khawh si caah khan kanmah CMC hen Pathian rian kan ṭuan ṭil timi hi ka ruah tikah hin keimah pumpak hrim hi kaa lawm. Ma cun kannih Korea ummi Chin mission zong cu mission rian hin a hmaithlak bakmi kan si ve caah hin kung le yu le ko holh cun taka kung le yu le piro sei lo le sha re mu ve ka uang ma cun ka thin zong a tur re timi ka te. Ma cun amah pathum a luan ciami ni kum ah khan vai CMC zong nih hmun hmun dang thar rian kan ṭuan cang le ti hin vai mission rian ṭuan tu ah thla kan cam i tuni zong ah khan mission committee thla kan cam in Sia Thawng nih a timi cu amah HBC amah pastor pawl le an rianṭuannak kong an i share ah khan missionary pathum bak khi ruah lo piin an i din ti si. A vun ti ah khan kei zong cu vai ah ka lau ngai ve. A ruang cu Pathian rianṭuan i dinh hi a tam taktak. US zong ah hin pastor zong hi an i din, ceilak an i din. A ruang cu depression ruangah maw tampi ding an i din, an i din cio mi khi a si. Natein kei ka fiami pakhat cu si Pathian rianṭuan ah hin cun phia ko chin ya ma dia lo lo ya ra phit re ma cha khen mission ma mission pathum hmuh lai zong ah hin kan ma mission committee thlacamnak hin ni kum man hin thla kan i cam cia ve timi te te vun chim ka duh. Biatak tein mission committee nih thla kan cam, thla cam thlacam rami cun na theih ko le mah dih hnu thlaruk hnu ah hin hi ma na pathum te hi Pathian nih kan pek mi si tikah hin daro confirmation pakhat kan ngah ko timi hi te kanmah mission committee siseh upa le zong siseh vai kan hna ngam mi te hi a si timi te hi a vun chim ka duh. Ma cun kan chim ve bantukin mission member dihlak nih kan ṭuanvo a si ko caah khan zeitindah kan kal ning si te khan cun an lahkhah hi thlakhat ah tingli kha pek, Kawlram ah tingli kha pek siseh ti khan si. An inn hlam man hi tingkhat le cheu le ma cun tingkhat le thong 80 kha si Kawlram phaisa an ti. Ma cun mah kha vai an lahkhah le an inn man cu a si. Ma cu lawng so in atu hi zeruang dah urgent kan herh, urgent kan herh mi cu si ti khan cun vai cycle hi kan herh, motorcycle vai eu in ke li an kalnak ding ah takau mah hi cycle hi kan cycle hi kan vun hlathlai tikah khin pakhat ah vai ah thong tingkul hrawng khi a dih e bawk kan tuah sak kan ci Kawlram one in cun ting hra hrawng ka dih. Mah caah khan vai ah atu hi zaangfahnak tein tu thla le hmai thla ah hin cycle cawk piak an hauh caah khan vai ah ting vai ah one ting 30 kan herh. Mah tikah khan hika member dihlak nih nan thinlung nan i thleh za tein khan minung pakhat nih ting khat maw minung 30 kan herh fawn khan cu te volunteer minung 30 kan herh. Vai ah one ting khat taka minung pakhat zong nih khan thawh khawh a si ko timi ti kha mah kha vai Pathian nih nan thinlung vai ah rian a ṭuan i bantuk tein khan ting khat va si pek ah vai ah thong sawma si pek ah siseh silole a cycle in ma kei mi ṭuan va ka lak le zong kha chim khawh zong cu a si ko. Pathian vai ah mah kha tlawmpal ah khan kan mission committee le in khan vai bupi cung ah khan thawngthanhnak kha kan vun tuah te lai timi ti kha vun chim ka duh. Ma cun ma cun hika hika hin hi mission committee nih voi kum khat kan planning one year planning simi kan cabawm te zong hi te ramthar ṭuannak cabawm te hi voi volunteer phu zong ah kan nam hmu ko lai. Zaangfahnak tein Pathian nih voi tu kum khat chungah nan rianṭuannak ning tein voi ah voi ah thong sawm nga nak tlum lo kan ti le cu te ni kum kha thong sawm nga kan te tu kum zong thong sawm nga nak tlum lo tein khan voi ah nan thinlung chung te khan thlacam bu tein khan mission rianṭuannak caah khan i tel ve ding ah khan sawm kan i duh hna timi te kha vun chim ka duh. Ma cun nikum kha mission cabawm kha zadah kan ngah ti khan cun ting hlei khat kha kan ngah i tukum hi cu tingkul tal hi cu tunai khan kan mission president nih sia cung nek timi cu thawng than te mission cabawm rianṭuannak te kha vai ah vai nikum kan nikum kha ting hlei khat ka ngah, tukum cu tingkul ngah ding te khan vun chim law ti a si. Aw ka chim lai ti an thinlung ah rianṭuantu cu Pathian Pathian a si ko e te. Ma ca khan tingkul zong nak hmanh a tam tam kho ko. Ma ca khan Pathian nih nan thinlung chungah rian a ṭuan ning tein khan mission rian ṭuannak ding caah khan vai rak i pe ve ko u timi te kha vun chim ka duh. Ma cun chim than rih ka duhmi cu hika a voikhatnak kanmah nih kut tu kum thok in mission committee kama CMC nih hin kan i hmaithlak mi hi avai ah Magway dai a si. Magway dai cu kan theihmi bantuk in Kawlram pumpuluk ah hin vai ah lu u amya sung tu tete ni ah pakhat aa telmi a si. Kawlmi amah lakah hin a cheukhat cu Ashu an um, ma cun Karen an um lai, ma cun Kawl an um lai. Kawlmi lakah khan a tlonglengmi an si tikah khan pumpak thlacamnak zong ah hin amah pathum caah hin a min auh bu te zong khan thlacam hi philh hna hlah usih timi te hi vun chim ka duh. Ma cun ka lung chungah pakhat ummi cu si te khan cun hika khi atu i Mingkin Ceyuak kan ti le cu ka le hmun an khua te khi si Makoi dai i an umnak khua tete khi si i machinery pawl inn zong kha a si kho khan cun kan thlacam cu si khan an inn zong a si kho khan cun kanmah te zong nih khan sakpiak ding kha kan i tim i hika le inn sak ke cu Laitlang lei i inn sak khan aa lo lo. Kan i Laitlang inn ka sak a cheu cu ting 300 500 he te ting thok a dih min um la tiin Kawl hika le khi bia Kawlram ah kan tilam ma ting ting 30 ting 40 khin a sa khomi a dir mu a si. A ruang cu mana bia pher in pher in do khin a sa caah khan hmailei zong ah khan inn sak a herh sual pang si le le bia thong kan i that tikah khan bia baden cici nih khan ruah lo ding te khan te mah kha nin thinlung chung te khan rak kan ruat piak cio timi te kha vun chim ka duh. Ma cu a donghnak ah chim ka duhmi cu tunai ka bia hram tuk ka vun chim tuk in mission rianṭuan timi hi cu bia a fawimi cu a si lo natin Pathian nih a fapa ngeihchun tiang hmanh kha kan pek i rian a ṭuanmi bantuk si in kannih zong hika in CMC Khrihfabu le member nih kan ngaihchia chawva lawng so in thlacamnak hrim kha kan herh timi hi vun chim ko a ruang cu tunai kan chim tuk khan Pathian rian a ṭuan cuahmah ko lio le mission rian a ṭuan cuahmah ko lio khi dinhtak khi an tam ngai cang mu. Mah ca khan vai ah kei cu phaisa ka pek a za ti lo a za ti lo talawng silo in khan kan chawva lawng silo in kan thinlung ma cun Bible ca nih na biak na Pathian cu na thinlung na ruahnak na ngeihchiah dihlak na dawt lai na ti bantukin hi mission caah hin cun kan ruahnak kan ngeihchiah kan thlacamnak dihlak in khan i tel ve hna usih timi te kha vai ah vun chim ṭhan ka duh. Mah cu a donghnak ah Bible ca pakhat in ka vun rel lai i Timote a ngan pakhat a hme First Timote a ngan pahnih a hme pathum le pali. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti a duhtu Pathian kan khamhtu nih hi hi thil ṭha hi a duhmi cu a si ti a si. Mah hin ka cu Kawl ca hi ka duh deuh. Kawl ca nih Kawl ca nih cu zeitindah ti ti khan cun lu a pang ro di ke tin chin to yo ye tama tia ku ti se chinga phayar khi a lu ro shi i ti. Vawlei cung ah Pathian nih a duhmi taktak hi a si. Rum hna seh ti khi a si lem lo. Fim fim hna seh ti khi a si lem lo. Ram ṭhaṭha pha hna ti a si lo. A duhmi cu mi vialte nih ka khamhnak thawngṭha bia hi thei hna seh, biatak hngal hna seh timi hi a duhmi a si timi te hi Pathian nih a thinlung cu a si timi te hi te mission is the heartbeat of God tiah ti te bu Mirang holh in cun mah ca khan mission rianṭuan hi cu Pathian a thinlung vai ah hnuhsuah pe tu a jingkhongtertu rian a si timi te hi vun chim ka duh. Pakhat te a donghnak ah vun chim ka duhmi cu zeiruang ah dah vai ah a cheukhat zumtu hna khi kan zoh tik hna ah khin an tefa pawl hna khi vai ah an ṭhangcho ma cu an lian ngan ti ka zoh tikah hin peknak lei ah hin an i pe taktak timi hi vun chim ka duh. Peknak kong sa ah khin te vai vai ah Mirang holh cun sifeih kan ti tikah Pathian rianṭuantu hna ah mission rianṭuantu hna a pemi hna khi cu an tefa tiang an tefa tiang khi Pathian nih khin thlawh a chuah hna vai a philh hna lo timi khi chim a ruang cun Pathian bia nih Samson kan hmuh bantuk hin tu di nga ko chit do chong tu nga chim yo bi nga na mo ko ti do chong va le tu ko nga ke ti me ti chu te keimah ka dawt ruangah amah cu keimah ka dawt ruangah ka mi fa dawt hna ruangah amah cu ka dawt i ka khap hna lai i an lian ka nganter a lian ka nganter hna lai ti mah caah hin tuni kan chim bantukin hi mission kong i kan i pekchanhnak tete ah hin hmailei caah Pathian ram Pathian ca lawng ah kan pek lawng kha a si loin kanmah ca hrimhrim lila kha rak si ko timi te kha mu a vun chim ka duh. A luan a luan ciami ca nih Sia Van Ṭha Ceu Dr. Van Ṭha Ceu Reverend Dr. Van Ṭha Ceu nih mission caan hman lio thawngṭha rak chim lio ah ka lung a tang mi cu si khan cun baya Shan Yakhain ram ah hin mission an tuahmi hin an missionary nih Yakhain ram ah mission atu CMC nih kan thlahmi hna ti a fawinak ah hin a piangtharmi hna innchungkhar ah hin te Bai a hnu cun an fale pawl hna hi te sia an kai i voi an lak i bai a hluttaw tikah thimnak an i thim ni hluttaw ama tiang se te million ngan an i chuah an te mu. Ka chim duhmi cu Pathian a ṭihzahmi miphun le Pathian hmai a kawlmi vai ah miphun le mi hna cu i a mi fale hna cu vawlei sinak lei zong hin an ṭhangcho timi te he mu a donghnak khan vun chim ka duh. Mah caah cun hi CMC nih mission rian kan ṭuannak te ah hin Pathian caah hin hmunkhat tein kan thinlung dihlak, Khrihfabu lawng member dihlak nih hin thlacamnak in siseh, chaw le va in siseh, kan ruahnak dihlak in siseh i tel dih ko hna usih law timi a donghnak ah vun chim ka duh i kan chim kan relmi a ṭhatnak sile kan dihlak caah Pathian nih a thar in thlaw kan chuah ko seh. Tampi ka lawm. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A karh A ṭhat, a ṭat kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zor lei an panh bal lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal lai, tiah a ti hna. Tuzing mission caan ah caan nan van ka pek ve caah kaa lawm tukmi kha hmasa van chim ka duh. Mission rian timi hla si lai. Jesuh nih hitin rovui bia a zultu sinah a chim. Vawlei khua zaram kip ah ka thawngṭha chim u a ti. Miphun vialte kha a ka zul tu ah ser hna u a ti. Cu bangin zultu nih thawngṭha an chim. Mission rian hi Bawipa fialmi rian a si. Ṭuan lo in um khomi rian a si lo. Zumtu Khrihfa hna i liang cungah Bawipa nih a kan khinh cang. Lungtak tein mission rian ṭuan u sih. Zumtu nu le pa u le nau rammui au thawng cu ngai hmanh kan bawm u tiin an au. Mitthli he khuaza ruatin cunghlun mang bawi dawt ve lo bang hnemtu ngei lo in an hram. Mission rian ca nang zeidah na pek lai? Mission rian hi Bawipa fialmi rian a si. Ṭuan lo in um khomi rian a si lo. Zumtu Khrihfa hna i liang cungah. nih a kan khin cang. Lungtak tein mission rian ṭuan u sih. Mission rian ṭuannak ding caah na nunnak kan in hal lo. Na chawva ti khawh tawk in Bawipa caah cun pe law hmuh lei nakin pek lei ah hin thluachuah tam deuh na hmu lai. Khrihfa nun cu pek nun hi a si ko. Mission rian hi Bawipa fialmi rian a si. Ṭuan lo in um khomi rian a si lo. Zumtu Khrihfa hna i liang cungah Bawipa nih a kan khin cang. Lungtak tein mission rian ṭuan u sih. Mission rian hi Bawipa fialmi rian a si. Ṭuan lo in um khomi rian a si lo. Zumtu Khrihfa hna i liang cungah Bawipa nih a kan khin cang. Lungtak tein mission rian ṭuan u sih. Lungtak tein mission rian ṭuan u sih. Bawipa na sunparnak co ko seh. Kan chaw Pathian sinah kan hlan hna la. Bawipa kan i lawm tuk zarhkhat chung kan rianṭuannak ah nangmah nih na kan umpi i tuchun zongah Bawipa hika hmun ah nangmah thangṭhat dingin caanṭha na kan pek rih caah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Bawipa thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin Bawipa nihin ah thawhlawm kan rak putmi te hi Bawipa na kut chungah kan in hlan. Thawhlawm siseh, mission ca rianṭuannak ah siseh, cheuhra cheukhat in siseh kan rak putmi hi Bawipa nangmah nih na kan hman piak law a petu dihlak Bawipa an chungah nangmah thluachuahnak rak pe law hi nakin a pek siangtu le a pe khotu le Bawipa a ṭuan khotu an si khawh nakhnga nangmah thluachuahnak rak kan pek piak ko. A tangmi kan caan kan nunnak na kut chungah kan in hlan. Na sinah lunglawmh buin thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Thawkthannak in kan caan kan van peh lai. Nihin Bawipa thawhṭhan ni ni sunglawi ah amah thangṭhat kho ding in a biakinn thiang a phan i zumtu u le nau nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hawihlan bik ah chim ka van duh. Taksa thinlung thlarau ngandamnak he Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Tu chun caan ah kan Khrihfabu ah hi CMC Khrihfabu a voikhatnak a rak khawmmi nan um ahcun zaangfahnak tein hmai a rak chuak ta u law theihternak le hika hin kuttlaihnak te tuah ta kan van duh caah khan a voikhatnak ei khawmmi nan um ahcun zaangfahnak tein hmai a rak kan chuahpiak ta u law ti kha zaangfah kan van in nawl hna. Kan pastor pa kha kuttlaihnak laksawng petu ding. Alo, keimah ka min cu Dodot ka si. Kum 21 ka si. Lautu ka si le khuahrang ah ka rami. Norway ah ka um. Atu cu Korea Yonsei University ah ka kai lio si. Ka lawm. Kei hin chumchum nu ka si Kalaymyo le Rangkun ka rat i Rangkun in Pathian dawtnak in ka rak in tlawng kho hna kai lawm tuk. ကျွန်တော်မျိုးကြီးဖြစ်ပါတယ်မြန်မာပြည်မြင်းကြံမြို့နေနေလာတာပါမြင်းကြံမှာနေပါတယ် Kan i lawm tuk. Cheuhra cheukhat online a rak pemi si hna seh, kutput i rak pemi si hna seh, kan i lawm tuk. Bawipa nih a let za in thluachuahnak in pe ko hna seh. Cucun ralvennak ralvennak kan ti lengmang mi kha kum khat ah thonghra te kha hika hin kan ngunkeng sin zongah kutput in hengkum in pek khawh si. Cucun online in peknak zong kha hika hin KB Bank te kha kan van tial ko kha khati khan pek khawh si. Cucun June thla in January thla in June thla tiang Lairam le Lai miphun cuanhnak timi te kha hika hin bank zong kan van tial cang. Hihi thlaruk thlaruk i tuahmi si tikah han hihi zaangfahnak tein thlakhat thong nga te nan ṭheh hmanh ah khin a ṭhahnem tukmi a si i nikum June thla in December thla tiang nan pekmi kha ngakṭah hna Hakha ah Thantlang ngakṭah a zammi Siano Mang te ngakṭah kha kan pek hna i a ṭhahnem taktak ting sawm li reng lo a chuak i anmah zong nih an timi cu kum thong hnih le kum 25 ah laksawng a co hmasa cem bakmi kan si kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha si tikah caah khan atu bantuk te hin hika a hmun le hma kan ṭial lo. Sihmanhsehlaw a tik le caan cu tikah khan hika han Khrihfabu EC upa hna nih a hmun le hma kha hruaitu nih kan zo i hi zawn hi zawn hi a rem bik timi kha Laitlang huap in khati te khan kan pek tawnmi si caah khan nan kut te rak sam dih ko u law ti kha zaangfah kan van in nawl hna. Cucun Chinhaupi kha kum khat ah thong sawm nga te a si ko caah khan family zong nih thong sawm nga pumpak zong nih thong sawm nga si ko caah khan atu hi tukum ca hi a pemi nan tlawm rih caah khan Chinhau lei khan kut a tawi ngai. Cucaah cun zaangfahnak tein kum khat thong sawm nga te si ko nan kut rak sam rih u law kan Chinhau te caah thazaang rak chuah rih ko ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Cucun kan member chungin ngaihchiatnak kan tong i Siaca Hlei Sang i a upa Pu Hei Kung kum 50 le kum hnih Hripi kua ah mah ni thum ah hmual kan liam tak. Cucun kan Khrihfabu chungin Pi Duh Khun Hniang Ngun Ceu Lian nu i a pa Pu Tawk Ling nih mah thla ninga Kalaymyo ah a kan liamtak. Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Bawipa nih in tuar khawhnak, in khawhnak tuar khawhnak in pe ko hna seh. Cucun zarhte zan zong ah khan zan zan zong ah khan Khrihfabu min in hmunkhat tiah kan topi hna. Hi hi an chim ka duhmi cu hi ah hin a rak chuak khomi cu kutput te he kan rak chuak i cucun a rak chuak kho lomi caah siaherhnak he kutput bulhnak tete ah ngaihchiatpinak ah tiah khan anmah le min zawn te ah khan bank number tete kha Khrihfabu CMC group chat ah khan kan rak thlah. Hi zawn te ah hin Laimi cu thih le lo a sunhsak tukmi kan si tikah hin innpa chakthlang ei chuahmi khuachin chang zong in ruakhum ah ei thawhmi ei topimi ei hnemmi kan si tikah hin hi bantuk tiah hin Khrihfabu i topi zan i a rak chuak kho lomi te zong nih hin hi group chat i kan rak thlahmi bank number te kha zaangfahnak te a zoh lawng zoh sawh si loin thong nga te thong hra te nan ṭheh zong ah khan nan ngaihchiatnak kan hrawm tinak te kha si ko caah khan a tampi cu khi khi online khin nan kua tuk ti rua hna lo kha ca khan zaangfahnak te hi hi Khrihfabu ngaihchiatnak i hrawm si Khrihfabu min in kan in tuarpi hna kan in hnemh hna tinak te kha si ko. Cucaah cun thong nga te thong hra te zong khan ngaihchiatnak kha rak tuar pe vi u law ti kha bulnak te zong kha ti khan kut rak samh cio te u law ti kha zaangfah ka van in nawl duh mi hna si. Cucun Zomi Zomi Christian Fellowship kha Teen Jubilee kum hra an tlinnak puai a si i kan hnu ah khan kan sawm i an capiak kha a tlai caah khan hika in kan Khrihfabu chungin kan secretary le a nau le Hika hin a bawmtu Pu Benjamin le Pu Tawk Hnin Cung, Pu Thang Liam Bawi kha Khrihfabu aiawh in atu hi an kan lio a si. Cucun hmaizarh hmaizarh Mathla ni 15 ni kha Val Obed hika i kan music daram tumtu pa Val Obed kha chungkhar innchungkhar dik ding si ve cang nupi ṭhi ding si i khakha kan hnu zarhzan lo zong khan hika hin cungah khan pheisa tampi an in pek cang hna la. Cucaah cun hika hi cun kan chim voi hra hika i nupi ṭhimi pasal neimi hi zeitluk in dah anmah nih an tuar, zeitluk in dah an re a theih, anmah tein pheisa na ṭial, anmah tein mi na sawm, anmah tein haw na hlan tikah khan u le nau nu le pa um lonak ram ah nupi ṭhimi pasal neimi si tikah khan an thachiatnak, an retheihnak, an thabatnak tampi um kha lakah khan Khrihfabu kha nu cam pa cam bantuk an kan ruahmi a si. Cucaah cun pheisa kan pekmi tete kha Laiholh cun lo lam lo lam kal thlauh ti kha si ko cang. Cucaah cun lai lai lei ahcun nupi a ṭhimi cun lo lam kan lo lam kal kan thlauh hna tiah an va sawm hna, an va chimh hna khan cun zeitluk lo rian a tam zongah khan an lettak hna i khati khan an chuah hnawh ko hna. Kha bantuk te kha si tikah khan hika hmun hika ram ah nupi a ṭhi ei vami hi hika CMC kha kan nu le kan pa cam bantuk ah khan an kan dir hnawhmi si ve tikah khan kanmah zong nih khan thazaang le caan pe in chuah hnawh khawh cio rak ka zuam hna usih law. Incheon Incheon Buddha Pu Phiang Buddha khin XJ7 i chuah si lai i hika hin kan hnulei Dr. James Ong nupi ṭhitnak hall ah khan sela khan XJ7 chuah cun hallpi kha voi a lang ko hlah, min ka van thei manh ve lo. Cucaah cun kan zapi tein khi hmaizarh zarhteni khi sazawh rak ka tim cio hna usih law ti kha ka van sawm hna. Cucun hika hin hmaizarh ca hmannak kha an van ṭial ko cang i tikhan rak zoh te u law ka van chim ti lai lo. Cucun hmaizarh ni thum zan pumh kha pumhruaitu Pu Benjamin, thawngṭha chimtu Pi Kim Hun E si lai. Cucun tutan zarh i biakinn then le Chin Hau thenhlim ah khan luk group an si te lai. Zaangfahnak tein hi Chin Hau Chuan Khin le hika biakinn thenh i group tete kan ṭialmi khi amah a rawl pek lawng si loin zingka rawl chuan zong khi zaangfahnak tein hika lam nai deuh le tlangval nungak deuh simi kha cu chawhhnawh cio rak i zuam u law chuan khin tete zong khi a group tete in i bawmh si ko caah khan a rawl pek lawng si loin chuan khin lei zong khi zaangfah tein zinglei nazi 11 in pakhat kar maw pahra in 12 karlak maw tete zong kha caan pe khomi nan um ahcun rak kan zuam piak ko u law ti kha chim ka van duh. I tuchun i kum thong hnih le kum 25 Chin Mission Chat i Mission Committee a voikhatnak an caam hman si kan lawm taktak. Hmunthar le khuathar ah a tlami kan si tikah khan tuzing zong special in a tim i thawngthanhnak tete le biachimnak tete zong kha an i tim caah khan kan lawm tuk ti zong kha caan hmangtu nan dihlak cungah kan lawm ti kha chim ka van duh. Tampi kai lawm cu vial cu si lai. Pathian sinah thla kan cam lai. Dawtnak in lam ṭha a kan hruai i a kan zohkhenhtu kan bia kan Pathian, na dawtnak cungah kan i lawm. Bawipa, zarhkhat chung kan nunnak ah rian kan ṭuannak, sianginn kan kainak, kan cawl kan canghnak kip ah nangmah nih na kan umpi. Nihin a sunglawimi na thawh ṭhan ni zong na fale hi zat hi Bawipa na biakinn thiang ah panh kho dingin damnak nunnak na kan hlenh caan na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Na fale ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa kan sining bangin kan cohlang hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan sual kan palhnak kan ngaithiam hram ko. Bawipa na kan dawt zungzalnak kha atu caan tiang zong kan cungah na hmunhter caan na cungah kan i lawm. CMC Khrihfabu nihin ni caan tiang nangmah nih zawn na kan ruah, na kan dawt. Bawipa Pathian vawlei cungah Bawipa thlichia tilet lakah a ṭhu a dirmi kan si. Bawipa vawlei nih harnak a kan pek ko sihmanhsehlaw atu caan tiang zongah Teitu dirhmun ah nangmah nih kan nunnak na chiah caah na cungah kan i lawm. Bawipa Pathian, na fale hika hmun nangmah kan in thangṭhat lio ah kan sinah aa tel kho lomi, a zaw a fakmi hna, rian ruangah kan sin aa tel kho lomi vialte hna ca na sinah thla kan cam. Nihin ah Bawipa, kanmah he aa pehtlaimi kan nu le kan pa hna an dam lo. Kan u le kan nau hna an dam lo, kan fale hna an dam lo. Bawipa Pathian, Mizoram ah siseh, Rangoon ah siseh, Kalaymyo ah siseh, hmundang ka dang tete ah Bawipa a zaw a fakmi kan chung le an um. Nangmah tu nih kan zaangfah hram ko sawh. Damnak Bawipa na kan zaangfah i dongcat loin na hmaika thlaza kan camnak te kha kan damnak kan i lawmhnak ah a can nakhnga na sinah thla kan cam. Damnak kan hmuh tik zongah Pathian nih a ka zaangfah caah ka dam ka ṭhawng tiah na hmaika lawmhnak bia a chim khomi na fale zumtu chungkhar kan siter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian cu lawng hmanh si loin kan member chungin nau a pawimi hna ca na sinah thla kan cam. Mah khain siseh, tluangtluang siseh, a khun siseh, hani nu siseh, Bawipa nangmah tu nih kilveng hram ko, thluachuahnak pe hram ko. Naute zong a dam i an nu le hna zong an dam i anmah le ni le caan te ah Bawipa ngandam lunglawm tein muihmai a hmu khomi fanu fapa a pomcawi khomi kan si nakhnga zaang kan fah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Thong a tlami fapa Pu Uk Cung zong Bawipa Pathian a caan a sau ngaingai cang. A thinlung retheihnak vialte kha nangmah nih na hngalh. Bawipa Pathian amah lawng si loin chungkhar siseh, Khrihfabu siseh, Bawipa kan thil a rit ko. Nangmah tu nih Bawipa ṭuanvo ngeitu thinlung nunnak rak i phuang hram law Bawipa Pathian cuticun caan rau lo te ah a chuak khomi a si nakhnga zong na sinah thla kan cam. Sianginn a kaimi vialte hna, Nazari in siseh, high school tiang a kaimi siseh, sianghleiruun a kaimi si hna seh, Bible sianginn a kaimi vialte hna, Bawipa nangmah tu nih zaang kan fah hram law, nitin tin zarh tin te Bawipa pehzulh tein sianginn a kai khomi kan si i kanmah le kan catang kip cio te ah hlawhtlinnak teinak a hmumi kan si nakhnga zaang kan fah hram law, taksa ngandamnak fimthiamnak siseh, suingun chawva siseh, chambau in kan chia sawh hin hlah. Nangmah nih na kan dawt na kan zaangfahmi kan si nakhnga na sinah thla kan cam. Bawipa, rian a ṭuanmi vialte hna ca zong na sinah thla kan cam. Ni ni caan tiang rian ṭha na kan pek caah na cungah kan i lawm. Bawipa, khawndennak phun zakip chung zong kan veng hram ko. Tlaihkhihnak phun zakip chung zong kan veng hram ko. Bawipa Pathian nihin ah rianṭuannak ah rian ngeitu siseh, rianṭuan hawi siseh, thinlung rethei thaba tuk in kan ṭuan sual maw, kan um sual maw? Bawipa rianṭuannak ah Bawipa a tha ba tukmi kan um sual maw? Nangmah tu nih zaang kan fah hram law, taksa kan re thei hmanh sehlaw thinlung nuam tein hika hmun te ah nu le pa cawmkennak ah, fanu fapa chungkhar cawmkennak ah, Khrihfabu le ram ca rianṭuannak ah Bawipa nitin ten rian ṭha a ṭuan khomi kan si nakhnga zong na sinah thla kan cam. Kan hnulei ah herhbaunak in Bawipa an um sual nakhnga lo, ṭam hal in an um sual nakhnga lo, nang tu nih zaang kan fah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Rian a kawl cuahmah mi kan hawile tete hna zong nangmah tu nih rian ṭha kan pe hram law, hika hmun ah lungrethei vansang au in kan um nakhnga lo, Bawipa Pathian a kan cawm a kan kengtu nangmah si ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin zong Bawipa kan mission field ca na sinah thla kan cam. Nangmah nih mission rian ṭuan kho ding in nunnak lam na kan hruai. Thluachuahnak na kan pek. Bawipa kan sia te minung pathum sia Hmil sang siseh, sia Cung Thian sang siseh, sia Wun Khaing U siseh, kan ṭuannak hmun le Pantaka siseh, Chawngphiu khua siseh, Mingkin khua siseh, Bawipa na kut cungah kan in chanh ko. Minung timhtuahnak menmen a si ahcun mual kan pho ko lai. Bawipa, sihmanhsehlaw nangmah nih na kan zaangfahmi, na rianṭuannak le na thawngṭha chimnak na kan pekmi a si ahcun hi hmun hin zumtu ṭha na kan pek lai i zumtu thar na kan pek lai i Bawipa Pathian, cuticun vawlei khuazakip ah kal u law ka thawngṭha va chim u timi Bawipa nangmah nih na kan fialmi rian kha hika hmun ah tlam kan tlin khawh nakhnga zong na sinah thla kan cam. Hi rian ṭuan khawhnak ding caah suingun chawva ngeih zongah Bawipa Pathian an thinlung chungah rian a ṭuan khotu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si caah kan thazaang kan tuah khawhmi a um lo. Sihmanhsehlaw nangmah sinah thlaza kan cam. Khrihfabu nih thlaza kan cam. Nubu nih thla an cam. Bawipa Mission Committee nih thla kan cam. Na rian hi kan ṭuanter law. law zumlotu hna nih zungzal nunnak an hmuh khawhnak ding caah tiah Bawipa thlaza kan cam nenmi te hi mithmuh kuttong in nangmah nih lam na kan hruai thlua na kan chuah nakhnga na sinah thla kan cam. Voi tampi ahcun Bawipa na rian kan ṭuan kan chim tikah kan duhnak hmun in kan kal kho lo. Bawipa Satan rianṭuannak hi a ngan tuk ve tikah Bawipa a phun zakip in dawnkhantu, remlonak, lungchehnak, Bawipa a phun zakip hnahnawhnak hi na rianṭuannak ah a um ko. Bawipa sihmanhsehlaw atutan te Bawipa hmunhma te hi nangmah nih Bawipa na kan zaangfah i Bawipa an thinlung chungah rianṭuan hram law zalong tein thawngṭha an chim khawhnak ding caah thla an cam khawhnak ding caah Bawipa khika ah khua hruaitu vialte thinlung nunnak zong nangmah tu nih Bawipa rianṭuan hram ko thluachuahnak pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan siate zong nangmah nih thluachuahnak pe hram ko. An chungkhar an fale siseh an nupi le siseh Bawipa Pathian nangmah tu nih Bawipa lam hmuhsak hna law na rian khinhmi kha Bawipa zumhtlak te a ṭuan khomi kan si nakhnga na sinah thla kan cam. Kan na nunnak na kan pek i Bawipa Pathian zeihmanh tantami ngeih loin na fale misual mi hna khamhnak kan hmuhnak ding caah Bawipa vawlei in na rat bantukin kannih na fale hna zong nih zumhtlak tein na rian a ṭuan khomi kan si nakhnga na sinah thla kan cam. Hika lei ah Bawipa kum fatin te mission caah tiah Bawipa Pathian ahohmanh nih theih loin min langter duh loin Bawipa na rian a ṭuanmi Bawipa zumtu ṭha nu le pa na kan pek caah na cungah kan i lawm. Bawipa nihin ah cycle cawknak zongah Bawipa kan herh. Bawipa Pathian thla fatin te Bawipa fanu fapa khika lei kan zohkhenhnak ding caah chungkhar kan zohkhenhnak ding caah suingun chawva tampi kan herh. Thlacamnak kan herh, ruahnak tampi kan herh. Bawipa hi chungah Khrihfabu zong an thinlung chungah rianṭuan hram ko. Bawipa thlaza an camnak kha nangmah nih na run leh hna i an rianṭuanmi chung zong in Bawipa hmunkhat te ah lungkhat tein na rian kan ṭuanṭi khawhnak ding caah Bawipa kan lakah rian a ṭuantu nangmah si ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa cuticun nihin ah kan Khrihfabu hmunkhat te he ka hmun ah kan in thangṭhatnak ding caah biakinn a kan hlantu Kuangcin Khrihfabu cung zongah kan i lawm. Ni ni caan ah Bawipa zeihmanh hi ka nangmah kan in thangṭhatnak ding caah pekchanhmi dawtnak kan tuah khawhmi um lo nain an kan ruah thiam, an kan ngaihthiam zawn an kan ruah zalong tein caan kan hman khawhmi hi an cungah rian na ṭuan ruangah a si. Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Hmailei caan zongah dongcat loin hika hmun te ah na dawtnak a tingcomi Khrihfabu kan si nakhnga na sinah thla kan cam. Bawipa cu lawng hmanh si loin kan biakinn ca zongah zalong te kan in thangṭhat khawhnak ding caah Bawipa kan i zuam cuahmah lio a si. Nangmah tu nih a hmunhma siseh, suingun chawva siseh, ruahnak thinlung siseh, zeizongza vialte kan zaangfah hram law hi rianṭuannak ding caah re a thei thabami a kan hruaitu upa hna an cungah kan i lawm. Hi na rian an ṭuan ruangah an retheih an thabatnak vialte kha an chungkhar thluachuah le Khrihfabu thluachuah ah run canter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan khua le kan ram ca zongah na sinah thla kan cam. Nihin i kan tuar fahnak vialte mitthli tla ngaihchia in Bawipa kan um. Kan nu le kan pa hna nih an kan liamtak, fanu fapa ṭhaṭha hna nih an kan liamtak. Hmailei ah kan khua le kan ram a kan hruai te lai fimthiamnak in biaknak lei in tiah phun zakip kan i bochanmi hna nih Bawipa an kan liamtak. Cu liamtaknak le kan sining vialte zong cu nihin ah a chia chin lei in Bawipa kan panh tikah zei dirhmun dah kan phak lai? Nihin ah ramtang ah kan phan cang, miphun ramdang tiang in kan tli kan zam i cu ramdang kan phaknak ahcun nehsawhnak kan tong, harsatnak phun zakip kan tong. Kan ram te ah zalong tein kan ṭhu kan dir kho lo, biakinn kan panh kho lo, inn le lo ah zalong tein kan um kho lo. Hi vialte zong Bawipa zaang kan fah hram law caan rau lo te ah Bawipa kan si a fah hi a poi kan ti lo, sihmanhsehlaw kan inn le kan lo kan ram te ah zalong tein Bawipa kan ṭhut kan dir khawh nakhnga, chungkhar tling tein kan ṭhut kan dir khawh nakhnga zaang kan fah hram ko. Bawipa Pathian kan cungah ṭhatlonak a tuahmi a ruatmi hna an thinlung an nunnak zong Bawipa nangmah tu nih rian ṭuan hram law ruahthiamnak, dawtnak, zawnruahnak an kan ngeih nakhnga Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa Korea ram kan umnak zong nangmah tu nih Bawipa hruaitu vialte thinlung ah rian ṭuan hram ko. Buaibainak hi Bawipa a dih i rem le daw tein Bawipa cuticun ram a hruai khotu an si nakhnga a chungah ummi anmah rammi si hna seh, ramdang mi hna si hna seh, zalong tein kan ṭhut kan dir khawh nakhnga zong zaang kan fah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ah rauh hlan ah Bawipa Fapa nih A phuan laimi thawngṭha bia zong Bawipa nangmah tu nih a hmurka thinlung thluachuahnak pe hram ko. Kannih na fale vialte hna, Bawipa Pathian nangmah lei ah thlarau thazaang kan hmuh kan tinco nakhnga na sinah thla kan cam. Zumtu na fale vialte hna ngakchia bik in upa bik tiang kan nunnak ah Bawipa atu caan thengte zongah nangmah tu nih bia kan ruah hram ko. Kan i pumh caan cu suimilam pahnih chung hrawng te khi a si. Caan tawite a si hmanhsehlaw cu caan tawite cu kan nunnak ah chingchiah awk tlak in nangmah he hawikomhnak kan ngei i re a thei thaba mi nih Bawipa hnangamnak daihnak kan hmu i a zawfak mi hna nih damnak kan hmu i Bawipa Pathian na dawtnak na khamhnak na lawmhnak a tingco ciomi na fale kan sinak hnga zaang kan fah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan caan tangmi kan nunnak kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan dung zarh ah khan pulpit ah nan ka hmuh cang lai le tu zong ah khan nan ka hmuh ṭhan tikah khan kan Khrihfabu hi kan tam i caan a ting lomi minung tampi lakah veihnih bulletin ah ka min a langh tikah han kaa phuhrung ngaingai le caan a chiahtu nih khan cun phisinnak caan kha an nei lo caan keimah nih tlawmpal te ka van phisin lai le kan dung zarh kha cu kan pastor pa nih khan thlacam a ka thiah le thlacam hi ka thiam lo ngai nak ka thiam lo ngai le a si ko na tin pastor te voikhat ka rak el cang caah khan ka el ngam ti lo le aw si ko seh ka ti le atu chun hi cu amah mission group nih khan a tattat te khan an ka thiahmi kha si le khakha ka lawm ngai le hla ka sak lonak hi kum khat le ti hrawng a si cang tikah hin ka sa kho hnga dek maw ka khe ka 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 thin a phang ka ka sa ka sa kho theng lai lo sihmanhsehlaw Pathian thangṭhatnak a si i an ka request mi an an ka thiahmi ka si caah khan ka van i tim ve nak si timi kha ka van chim duh le cu lawng si loin a phunkip in kannih Khrihfabu cu hlasak bu kip cawh kan si tak caah khan kannih cu Pentecost move in a rak rami kan si tikah khan a ruah zia rak kan thiam ve ko lo kan ruah zia kan thiam ve ko hna cang ca ve ah khan le a phunkip in ka van dir le nubu kha zarhnolh kha kan Sunday si hoi le kha tikah khan hla kha online kan i thlah tawn le zei ka ti lai YouTube kha kan i kua tawn le khakha cuang huaha loin khan kan van remh tawn le khakha a buaithlak ngaingai le khakha tikah khan atu cu kan thlahmi kha special deuh in dawh deuh tein kan thangṭhat khawhnak hnga le mipi zong nih an ngaih khawhnak hnga ding caah khan tuchun ah khan nutung ka simi paoh timi paohpaoh nih khan hika cungah han tlawmpal te caan sau si lai lo tlawmpal te hla cawngnak kan nei lai. Nang hi bass na si lai, nang hi tenor na si lai timi zong kan i thiah lo le cucaah khan khate tal kha kan van i thiah ta hna lai le vei nih khat te kan sa lai timi ka van chim duh. Cun computer a thiammi kan har ngaingai tikah khan ho nih hla ṭial lai ti kha si tikah khan khunkhun nih a van zei ka ti lai lo aa pek bak in khunkhun nih a van kan ṭial piak le kan i lawm tuk. Nubu kan van ṭhan engineer na kan van i neih mi mu mi hi mu Pathian thluachuah tuk a si. A ping ya cu Kawl pawl tina ne ne no no hau bu cu bak cun kan i neih hna pingya a neimi hna fimthiamnak a neimi hna tampi kan i neihmi hna hi nubu kan van ṭhatnak si timi kha ka van chim duh i ka hla sak lo nak hlan tuk le bak hi van ti khi hau le tuchun caan ah hin ka sak dingmi Pathian thangṭhatnak i ka pek dingmi cu ka bawm law timi si lai. Bawipa na fa hi mi chambau ka si. Thlarau ro na ka pekmi. na sunparnak ka langhter kho lo. Taksa ram thil le thlarau ram thil cu ka chungah ral an cang tawn. Cross thinak hriam ṭha hman ka thiam tawn lo. Cucaah chunglei ral ka sung tawn ee. Ka bawm law ka kal tak in hlah. Ka sining hlun le ka tuanbia nih mi nun na phen ca cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Bawipa na fa hi ka thinlung hi la ka ruahnak ka check dih hmanh na tehte si aw ka tlak hrim lo ee na ram chiat chuahter tu ka si ee. Ka pawm law ka kal tak in hlah ka sining hlawn le ka tuanbia nih mi nun na phen ca cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. ရှေးဦးစွာအခုလိုအချိန်ခွင့်ခါပြင်ဆင်ပေးတယ်ဖျားရဲ့နာမတော်ဦးစွာချီးမွမ်းပါတယ်အချိန်ပေးကြတဲ့အသင်းတော်မှာတာဝန်ရှိသူများနဲ့အတူတင်းအုပ်ဆရာပေါ်၌တော်၎င်းအထူးသဖြင့်အာကျွန်တော်တို့ Mission Committee Member တူတယောက်ချင်းစီပေါ်၌ထူးပဲကျေးဇူးတင်ကြောင်းဖော်ပြလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပလင်ပေါ်မှာတာဝန်ယူတဲ့သူကကျွန်တော် Mission Committee ထဲမှာဆိုတော့အငယ်ဆုံးနေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဦးစားပေးအနေနဲ့အာအချိန်ပေးတဲ့အတွက် Mission Committee တူတယောက်ချင်းစီပေါ်၌လည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်ကြောင်းဦးစွာဖော်ပြလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့အာဒီနေ့ Mission Committee ရဲ့အချိန်သုံးခြင်းပေါ့နော်အာ Sunday season လေးမှာကျွန်တော်တို့အတူတကွခွန်အားယူဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်ရွေးချယ်ထားတဲ့ကျမ်းပိုက်ကိုဦးစွာဖတ်ချင်ပါတယ်ရှင်မဿဲခရစ်ဝင်ကျမ်းအခန်းကြီး28အခန်းငယ်19ကနေ20အထိဖြစ်ပါတယ်။သင်တို့သွား၍လူမျိုးတကာတို့ကိုငါတပည့်ဖြစ်စေလျက်ခမဲတော်သားတော်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဤနာမ၌ဗတ္တိဇံကိုပေးကြလော့။ငါသည်သင်တို့အားပေးသမျှသောပညတ်တို့ကိုစောင့်ရှောက်စေခြင်းငှာဆုံးမဩဝါဒပေးကြလော့။ငါသည်လည်းကပ်ကပါကုန်တိတိုင်အောင်သင်တို့နှင့်အတူအစဉ်မပြတ်ရှိသည်ဟုတပည့်တော်တို့အားမိန့်တော်မူ၏ဖတ်ကြားသွားတဲ့နှုတ်ပတ်တော်အားဖြင့်အရောက်စီတိုင်းပေါ်ဖျားရှင်တဖန်ကောင်းကြီးပေးပါစေဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အာ CMC mission စပြုခဲ့တာဆိုရင်နော်ကျွန်တော်တို့အာ2008ပေါ့နော်အောက်တိုဘာလ1ရက်နေ့ကနေမှကျွန်တော်တို့ CCF အချိန်ကာလပေါ့နော်အာ12ကြိမ်မြောက် meeting လုပ်ပြီးမှသူတို့အစပြုခဲ့ကြတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အာအောက်တိုဘာလ1ရက်နေ့2008ခုနှစ်မှာအစပြုခဲ့တယ်16နှစ်18နှစ်ထဲမှာရောက်ပြီပေါ့နော်16နှစ်တိုင်ဖခင်ရဲ့လမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ mission ကိုအာဖျားပေးတဲ့တာဝန်ကိုကောင်းမွန်စွာကျွန်တော်တို့အာလှုပ်ဆောင်နိုင်ခဲ့ကြတယ်ဖျားရဲ့ကျေးဇူးတော်တက်တက်ကြောင့်ပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အာအားလုံးလည်းတည်ပြီးသားလေးတွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ရဲ့အာသွားပုံလာပုံလေးပေါ့နော်တစ်ချက်ကျွန်တော်တို့ကြည့်ရအောင် ဒီအရာကကျွန်တော်တို့အာကော်မတီဖွဲ့စည်းခြင်းအရာလေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကော်မတီဖွဲ့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အာ general meeting ပေါ့နော်အာ general meeting ကနေ EC EC ကနေ mission committee အဆင့်လိုက်ကျွန်တော်သွား mission committee ကနေကျွန်တော်တို့ CMC mission field ဆိုမှပေါ့နော် mission field ကတက်လာတဲ့အရာမှန်သမျှကိုကျွန်တော်တို့ committee ကနေပြီး committee ကနားထောင်ပေးတယ် committee ကနေ EC မှာကျွန်တော်ဆွေးနွေးတယ်နောက်ဆုံးမှာကျွန်တော်တို့အာတင်လုံးကျွတ်စည်းဝေးမှာ GM မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အာဆုံးဖြတ်ကြတယ်ဆွေးနွေးကြတယ်အားလုံးရဲ့သဘောဆန္ဒနဲ့ကျွန်တော်တို့လုပ်တဲ့အရာလေးတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့အရင်ကကျွန်တော်တို့16နှစ်တိုင်တိုင်ကျွန်တော်တို့တွားခဲ့တဲ့အာရခိုင်ဘက်မှာကျွန်တော်တို့ပြုလုပ်ခဲ့တဲ့အရာလေးတွေလည်းရှိခဲ့တယ်ပေါ့နော်ရှိခဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့အတင်းတော်ဖခင်ကြီးတွေကနာဦးဖခင်ကြီးတွေကနေဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်မိခင်ကြီးတွေရဲ့ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်အစာပြုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က partnership mission ပုံစံနဲ့ကျွန်တော်တို့တွားခဲ့တာရှိတယ်ပြောင်းလဲတာတော့အများကြီးမရှိဘူးเนาะအာ mission committee နဲ့ CMC mission field ကြားထဲမှာ partnership လို့ပြောတဲ့အခါမှာအာကြားထဲမှာကြားခံလေးရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်ခြင်းတဲ့အခါကျရင်အဲ့ဒါကြားခံနဲ့ကျွန်တော်တို့အရင်ဆက်သွယ်တဲ့သူတို့အာ mission field မှာသူတို့လုပ်တယ် mission field ကတင်ပြသမျှသူတို့ report ပေးသမျှကိုအဲ့အနေတဆင့်ကျွန်တော်တို့ကသွားပြီးမှနားထောင်ရတယ်ကျွန်တော်တို့ missionary နဲ့တိုက်ရိုက်ဆက်သွယ်ရတဲ့အချိန်တွေပေါ့နော်နဲတယ်မရှိဘူးပေါ့နော်မရှိခဲ့ကြဘူးသူတို့ဘာလိုအပ်တယ်ဆိုတာလဲအသေးစိတ် missionary တွေရဲ့အာပါဇက်ကနေထွက်တဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့ကြားသိဖို့ရန်အတွက်တော်တော်လေးခက်ခဲတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့ကိုဆက်သွယ်မှလုပ်တဲ့အခါမှာသူတို့ကိုကြော်မှလုပ်တဲ့အရာလဲအာတိတ်အစင်မပြေတဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီလိုတစ်ဆင့်နဲ့ကျွန်တော်တို့သွားတာဖြစ်တယ်။အာ16နှစ်ကာလပတ်လုံးဖျားရှင်လမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းအားဖြင့်အာကျွန်တော်တို့အသင်းတော်တွေအာရင်ချစ်ကြီးထွာလာတယ်ဖျားကောင်းကြီးကိုခံစားတဲ့အခါမှာဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်18နှစ်ထဲရောက်တဲ့အခါမှာအာကိုဟာနဲ့ကိုရက်တီလို့ရပြီဖျားကောင်းကြီးလုံလောက်ပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အတွက်လုံလောက်တယ်အာဆိုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီ mission committee ကနေမှတိုက်ရိုက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မြေပြင်မှာရှိတဲ့ CMC mission field ဆိုမှာကျွန်တော်တို့အာ field ၃ခွင်းကိုကျွန်တော်တို့ဖွင့်တာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီနှစ်မှာကျွန်တော်တို့အာအစာပြုတာဖြစ်တယ်အစာပြုအစာပြုရဲကျွန်တော်တို့ missionary 3ယောက်ကိုဆေလွတ်တယ်ပေါ့နော်အရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ mission committee လေးကိုအားလုံးလည်းတည်ပြီးသားဖြစ်တယ်မတည်တဲ့အာလူငယ်တွေလည်းရှိကောင်းရှိမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အာအနေငယ်မိတ်ဆက်ပေးချင်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အာ slide တစ်ခုလေးအာဒီအရာကကျွန်တော်တို့အာ mission committee က9ယောက်ရှိတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အာကျွန်တော်အပါဝင်ကျွန်တော်တို့အာ mission အတွင်းရေးမှူးဖြစ်တဲ့ကို Isaac treasurer ဖြစ်တဲ့ဆရာမနီနီနဲ့ကျွန်တော်တို့ member ဖြစ်တဲ့ပေါ့နော်ဆရာအာဂျယ်နဲ့အတူကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ညီကိုဖြစ်တဲ့ Jovan ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့9ယောက်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ mission committee မှာပါဝင်ချင်တဲ့အရာတွေ mission committee ကနေမှသိချင်တဲ့အရာလေးရှင်လဲကျွန်တော်တို့ committee ထားမှာတိုက်ရိုက်မေးလို့ရအောင်နော်ကျွန်တော်တို့ committee က9ယောက်ပဲဖြစ်တယ်အာပြည့်စုံတဲ့သူတွေမဟုတ်ဘူးနော်ကျွန်တော်တို့အဖက်ဖက်ကနေအားနေမှာဖြစ်တယ်ဒီမှာရှိတဲ့ညီကောင်မောင်မတွေရဲ့ဆုတောင်းပေးခြင်းအာလမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းကိုအများကြီးလိုအပ်ပါတယ်နောက်ဒီနေ့မှာဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ mission committee ရဲ့ဦးဆောင်ခြင်းအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းခြင်းအစီအစဉ်ပြုလုပ်တယ်နှစ်လမှာတစ်ကြိမ်ပေါ့နော်အာ73ယောက်ပါဝင်နိုင်တယ်နောင်လာမဲ့လများမှာလည်းဆက်လက်ပြီးမှပါဝင်ပေးကြဖို့ရန်အတွက်မပါဝင်ဖူးသေးတဲ့အညီကောင်မောင်မတွေရှင်လည်းပါဝင်ပေးပါဘောနော်ကျွန်တော်တို့ mission committee တွေကပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တွေမှာကျွန်တော်တို့ကြီးတဲ့အခါမှာပေါ့နော်အာ mission အချိန်သုံးတဲ့အချိန် mission Sunday လေးတွေမှာကျွန်တော်တို့ committee ကနေမှ group song လေးတွေဆိုလေးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီနှစ်လဲဆိုဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ committee ကြည့်လိုက်တဲ့အခါတချင်းဆိုတတ်တဲ့သူကမရှိဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တတိယပေါ့နော်ဆရာတယောက်ပြောဖူးတာပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်စီဝေးလုပ်တဲ့အချိန်မှာလည်းပြောတာတချင်းဆိုကြမလားဆိုတော့အိုက်အိုက်အိုက်တော်ပါစေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကိုအိုက်ဇက်တော်လည်းပြောတာဆိုအာဆိုလို့မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဆရာတယောက်ပြောဖူးတဲ့စကားလေးကိုကျွန်တော်တတိယပေါ့နော်ဘာလဲဆိုတော့ we can play the music ပေါ့နော် but we can play the music player ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ music ကိုဘယ်လိုတီးဆိုမယ်ဘယ်လိုအာတီးခတ်မယ်ဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့မသိပေမဲ့ဖရားကောင်းကြီးဖြစ်တယ် mission committee မှာကအဲ့ဒါတီးခတ်တတ်တဲ့သူတွေတီးဆိုတတ်တဲ့သူတွေဘယ်လိုအချိန်ပေးမှဘယ်လိုအသုံးချမယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကကောင်းကောင်းသိအောင်နော်စီဝေးလုပ်တဲ့အခါမှာဘယ်သူအသုံးချမလဲလို့ပြောအာအာဒီသူ့သူ့သူ့တချင်းဆိုခိုင်းတော့ share ပဲဟောနော်တချင်းဆိုလဲဘယ်လိုတချင်းမျိုးဟိုဆိုခိုင်းမယ် mission Sunday ဖြစ်တဲ့ကောင် mission တချင်းဟိုပဲဆိုခိုင်းမှာနော်တခါတည်းကိုကျွန်တော်တို့တိုးတိုးတောင်းတောင်းနေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ mission committee ကနေမှတာဝန်ချနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်းဖျားကောင်းကြီးတစ်ခုဖြစ်ပါတော့ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အာ mission next slide ကိုကျွန်တော်သွားကြည့်အောင်နော်ကျွန်တော်တို့ mission field မှာရှိတဲ့အရာလေးတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဆရာလည်းအများကြီးပြောထားပြီးသားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဆရာကျောင်းလည်းအာပြောထားတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆရာတို့ဒီ missionary ဆရာကဆရာဂျုံထျန်ဆောင်ပေါ့နော်သူကမြင်းကင်းမြို့မှာ တာဝန်ကျတဲ့ဆရာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အသေးစိတ်တော့ကျွန်တော်ပြောတော့ဆရာပြောပြီးသားဖြစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကြော်ရအောင်နော်သူသူ့မှာသားသမီး၃ယောက်ရှိရပါတော့ဒီမှာ2ယောက်တည်း1ယောက်ကမမွေးသေးဘူးနော်တဲ့ချိန်ကအခုကတော့မွေးပါပြီပေါ့နော်အာသူတို့ family ဖြစ်တယ်အာကြော်ရအောင်ဒီຢာကသူတို့တာသနာပြုမဲ့အာမြင်ကင်းမြို့ကတာသနာပြုအိမ်လေးဖြစ်တယ်တလကို3,800နဲ့ကျွန်တော်တို့ငှားပေးတဲ့အိမ်လေးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကြော်ရအောင်ဒီຢာကသူတို့အိမ်ထဲကအပြင်စင်လေးဖြစ်တယ်နော်သူတို့ရောက်ခါစားလေးဖြစ်တယ်သူတို့မိသားစုအာနေနေပြီးမှအဲ့မှာတာသနာပြုရမယ့်အရာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်မေးတဲ့ခါမှာဆိုလည်းအဆဆရရအဆင်ပြေတယ်ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လည်းအဆင်ပြေတယ်သူတို့အာကူညီကြတယ်ပေါ့နော်ပတ်ဝန်းကျင်ကလည်းကူညီကြတယ်လို့သတင်းကောင်းကြားသိရတဲ့အတွက်ဖျားရနာမှာတော့ချီးမွမ်းတယ်ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ် slide တစ်ခုကြော်ကြရအောင်ဒါဆရာမီလ်ဆန်ကျွန်တော်တို့ TV သားဖြစ်တဲ့သူမိသားစုပုံလေးကျွန်တော်အချိန်မီမရလိုက်တဲ့သူပေါ့နော်ဒါကသူတို့မိသားစုအစုံလေးတော့မဟုတ်ဘူးဒါကသူ့ရဲ့အာချောင်းဖြူရွာမှာရောက်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်အိမ်ငှားပေးထားတာတလောက်ကိုတသိန်းခွဲနဲ့ငှားပေးထားတဲ့အိမ်ဖြစ်တယ်သူတို့ရရောက်ချင်းမှာဆူတောင်းခြင်းအစီအစဉ်အားဖြင့်အာသူတို့အစပြုတဲ့အချိန်လေးမှာပေါ့နော်ရိုက်ထားတဲ့မှတ်တမ်းဓာတ်ပုံလေးဖြစ်တယ်ကျွန်တော်စီပို့ပေးတဲ့အရာလေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြော်ရောက်အာဒါကသူတို့အိမ်အတွင်းမှာရှိတဲ့အိမ်ခန်းတွေပေါ့နော်အပြင်ဆင်လေးတွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကြော်ရအောင်သူအိမ်အားလုံးတော့အိမ်ရှိမျက်နှာစာတော့အဲ့ဒါဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အာတသိန်း5000နဲ့ကျွန်တော်တို့ငှားပြီးမှချောင်းဖြူကျေးရွာမှာတာသနာပြုမဲ့အာဆရာဖြစ်တယ်ဆရာမီလ်ဆန်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကြော်ရအောင်ဒါကဆရာဝင်းခိုင်ဦးသူကအာလက်ပံတကားပေါ့နော်လက်ပံတကားမှာတာသနာပြုမဲ့ဆရာဖြစ်တယ်ဘေးကတော့သူရဲ့အမျိုးသမီးပေါ့နော်အာရမင်းဦးလို့ခေါ်တယ်ရမင်းဆိုးလို့ခေါ်တယ်သူမှာတာလေးတယောက်ရှိရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကြော်ရအောင်သူကတော့လောလောဆယ်မှာအာအိမ်ငှားပေးဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့အားလုံးပြင်ဆင်ပြီးပြီအိမ်လခရလည်းကျွန်တော်တို့အားလုံးအသေးစိတ်ကျွန်တော်တို့အာတတ်မှတ်ပြီးပြီဟောနော်လုတ်ဖို့ပဲဒါပေမဲ့သူသူတွားပြီးမှကွန်းမှာတွားမမိတ်တာရဖွဲ့တဲ့အခါမှာအားရလက်ပံတကားရွာကအိမ်ခြေ1000လောက်ရှိတာဖြစ်တယ်အဲ့မှာအရှိုချင်းတွေနတ်စားတွေနေတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာတွေနေတယ်ပေါ့နော်နေကြတဲ့အခါမှာရွာထဲထက်အခုနိုင်ငံရေးမကောင်းတဲ့အခါမှာတောင်ပေါ်ရွာလေးတွေကနေပြောင်းလာတဲ့သူအရှိုချင်းတွေအများကြီးနတ်စားတွေအများကြီးရှိတဲ့အခါမှာသူတို့ကရွာအပြင်လေးတွေမှာပေါ့နော်အာကွက်တက်ဖွက်တဲ့နေရာလေးတွေမှာနေကြတယ်နေတဲ့အခါမှာအဲ့မှာသူတွားပြီးမှအမိတ်တာရဖွဲ့တဲ့အခါမှာအရအဆင်ပြေတော့နော်သူတို့ကလည်းကြိုဆိုတဲ့အခါမှာ तू ကအဲ့မှာပဲနေချင်တယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်အဲ့တဲ့သူတို့နဲ့ပဲအတူနေအတူစားတောက်ပြီးမှကျွန်တော်တို့မိသားစုဝတ်ပြုချင်းအစီအစဉ်စားတဲ့အခါမှာလည်းကဲကျွန်တော်တို့မိသားစုဝတ်ပြုမှာဖြစ်တယ်ညမှာအလဲလာကြပါဆိုမှအတူဝတ်ပြုရင်းနဲ့ဟောနော်သတင်းကောင်းကိုဝေငှချင်တယ်အဲ့လိုသူတို့နဲ့အတူနေအတူစားနေချင်တယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်အဲ့ဒီမှာပဲအာယုံရှိတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးနောက်ပိုင်းလဲပြောင်းလာမဲ့သူတွေလည်းရှိရှိတယ်နောက်ပြီးအခုလောလောဆယ်မှာသူတို့ပြောင်းလာတဲ့အဲ့ဒါကွက်တက်မှာဆိုတော့အင်ချီ350ရှိနေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်အမှနေချင်တယ်လို့ပြောတဲ့ခါမှာဒါမှမဟုတ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အာမြေကွက်ပေါ့နော်မြေကွက်ငှားဖို့ရှိတဲ့အိမ်တော့ကိုယ့်အနေကိုစောက်ရမယ်ဆိုတော့မြေကွက်ကိုကျွန်တော်တို့ငှားဖို့ပြင်ဆင်တယ်ပေါ့နော်မြေကွက်ငှားဖို့ပြင်ဆင်တဲ့ခါမှာတစ်လောက်ကိုအာမြန်မာငွေ1000 1000ခွဲ2000လောက်ပဲရှိတဲ့ခါမှာဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်နှစ်နှစ်စာချုပ်လောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ချုပ်မယ်ချုပ်ပြီးမှအိမ်လေးစောင့်မယ်အိမ်ဆောက်တာဘယ်လောက်ကုန်လဲဆိုတော့အာ10သိန်း15သိန်းပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကြံတဲ့အိမ်လေးတသိန်းခွဲတသိန်း8000နဲ့ငှားအောင်တစ်နှစ်စာကိုကျွန်တော်တို့အာ18သိန်းနီးပါးလောက်တွေကျွန်တော်တို့ကြားတဲ့အခါမှာဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်အာဒီရာသူနေချင်တဲ့စန္ဒလည်းဖြစ်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အိမ်နေဆိုတော့မြင်တဲ့အတိုင်းပေါ့နော်သူတို့10သိန်း15သိန်းလောက်ကုန်တယ်ဆိုတာကတော့သူတို့နေတဲ့အိမ်တွေကဒီလိုပုံစံလေးတွေဖြစ်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်အာအာဖျားပြင်ဆင်ပေးနော်ကျွန်တော်တို့မဖြစ်နိုင်စရာအကြောင်းမရှိဘူးအဲ့ဒါအတွက်လည်းဆက်လက်ပြီးမှဆူတောင်းပေးစေလိုတယ်အာကြော်ကြည့်ရအောင်နော်ဗီဒီယိုကလစ်လေးရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အာဆရာကျောင်းလည်းပြထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့သူတို့ရွာလေးတွေကအဲ့ဒါလေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမြေကွက်လေးတွေကငှားတဲ့မြေကွက်လေးတွေဖြစ်တယ်တစ်လောက်ကို1000ခွဲပေါ့နော်1000 1000ခွဲလောက်နဲ့ငှားမဲ့နေရာလေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးမြေကွက်ဝယ်တယ်ဆိုရင်လည်းအာအခုဈေးနဲ့ဆိုရင်380 350အဲ့ဒါဝန်းကျင်ပဲရှိသေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုအိမ်လေးတွေဖြစ်တဲ့ခါမှာသူအမှနေမှာသာသနာပြုချင်တယ်လို့ပြောပြောတဲ့နေရာလေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆရာဝင်းခိုင်ဦးအဲ့မှာသာသနာပြုမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အာသူတို့ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုတွေလည်းအများကြီးလိုတဲ့နေရာလေးတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်အာကျွန်တော်တို့ mission field မှာရှိနေတဲ့အာဆရာတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးမှဆုတောင်းပေးကြရအောင်ဆုတောင်းခြင်းစီစဉ်မှာလည်းပါဝင်ကြဖို့ရန်အတွက်အရောက်စီတိုင်းဖိတ်ခေါ်တယ်နောက်ပြီးဆရာကြောက်မေ့သွားတဲ့အရာလေးတစ်ခုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အာဆရာတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ဆိုင်ကယ်ဝယ်ပေးဖို့ရန်အတွက်လည်းပြင်ပြင်ဆင်တယ်ပေါ့နော်ပြင်ဆင်တဲ့အခါမှာဆိုင်ကယ်တော့ကျွန်တော် budget နဲ့ဝယ်မယ်ဆိုတော့အာလောက်ပါတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဆွဲထားတဲ့အရာဒါပေမဲ့နောက်နှစ်နောက်နှစ်တွေလည်းကျွန်တော်တို့ရှိတယ်နောက်ပြီးဒီ ဒီကြားထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ အာ ကျန်တဲ့အရာလေးတွေ ပေါ်လာလဲပေါ့နော် လိုလေသေးမရှိအောင် ကျွန်တော်တို့ missionary ကို ကျွန်တော်တို့ ထောက်ပံ့နိုင်ဖို့ရန်အတွက်က ကျွန်တော်တို့ ready ပြင်ဆင်ထားဖို့ရန်အတွက် လခပဲမဟုတ်ဘူးနော် ကျန်တဲ့အရာတွေမှာဆိုရင်လည်း ကျွန်တော်တို့ ပြင်ဆင်ထားဖို့ရန်အတွက် လိုတဲ့အခါမှာ ပါဝင်နိုင်သောသူ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းပေါ့နော် အဖွဲ့နဲ့ဖြစ်စေ ပါဝင်နိုင်ကြောင်း ဖော်ပြလိုတယ်။ နောက်ပြီး တစ်ဆက်တည်းမှာပဲ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အင်္ကျီအသစ်လေးပဲဖြစ်ဖြစ် second hand ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် ဒီနေ့ကနေစပေါ့နော် mission committee အခုနောက်ကဖော်ပြတဲ့ ကျွန်တော်တို့ mission committee တွေထံမှာ ပေးလှူလို့ရတယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ မဝတ်တော့တဲ့အင်္ကျီပဲဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်ကို ပို့ဆောင်ပေးမှာဖြစ်တယ်။ သာသနာခွင်းမှာ ပို့ဆောင်ပေးမှာဖြစ်တယ်။ ပို့ဆောင်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ တစ်လ တစ်လခွဲလောက်ကြာတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ April လနောက်ဆုံးထားပြီးမှ ပေးလှူပေးကြဖို့ရန်အတွက်ပေါ့နော် မေတ္တာရပ်ခံချင်တယ်။ နောက်ပြီး ကျွန်တော်တို့ ပို့တာလည်း နည်းနည်းကြာတဲ့အခါမှာ ဆောင်းမဝင်ခင်မှာ အဲ့ဒီပစ္စည်းတွေ ရောက်သွားစေချင်တယ်။ နောက်ပြီး ဆောင်းဝင်တဲ့အခါ ဒီဇင်ဘာဝန်းကျင်လောက်တွေဆိုတော့ ဧဝံဂေလိ အရမ်းဝေငှလို့ကောင်းတဲ့အချိန်အခါလေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ သူတို့ကိုဖိတ်ခေါ်တဲ့ Christmas ဖြစ်တဲ့အခါမှာ လာကြပါဆိုမှ အဲ့ဒီအချိန်လေးမှာ ကျွန်တော် မဲဖောက်ခြင်းအစီအစဉ်လေးတွေတော်လည်းကောင်း အဲ့ဒီအင်္ကျီလေးတွေ ဝေပေးခြင်းအားဖြင့် ဧဝံဂေလိလုပ်ဆောင်ဖို့ရန်အတွက် ပြင်ဆင်ထားတဲ့အရာဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ မှာရှိတဲ့ ပိုနေတဲ့အဝတ်စားလေးတွေလည်း ပေးလှူပေးကြဖို့ရန်အတွက် ဒီမှာရှိတော့ ယုံကြည်သူညီကိုမောင်နှမ သူတယောက်ချင်းစီကို ဖိတ်ခေါ်လို့ပါတယ်။ နောက်ပြီး ကျွန်တော်တို့ mission စာအိမ်မှာဆိုလဲပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ messenger နေပို့ရင်တော့ bank account ပို့ရင်တော့ ခဏခဏ ကျွန်တော်တို့ ပို့နေရတယ်။ နောက်ပြီး နောက်ထပ် ကြော်ညာဆရာတွေရှိရင် ကြော်ကြော်သွားတဲ့ခါမှာ မမြင်တဲ့သူတွေလည်းရှိမယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ mission စာအိတ်မှာ တခါတည်း ကျွန်တော်တို့ mission committee ရဲ့ bank account ကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ ရေးပေးပြီးသားဖြစ်တယ်။ နှစ်ကုန်ပိုင်းလောက်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ကောက်တဲ့အရာတွေများတဲ့ခါမှာ နှစ်စပိုင်းမှာ ကျွန်တော်တို့ ပြင်ဆင်ထားတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ general meeting မှာလည်း အားလုံးအတည်ပြုပြီးသားဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနှစ်မျှော်မှန်းထားတဲ့ငွေက mission site ကနေမှ 320 ရဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော်မျှော်လင့်ထားတဲ့ခါမှာ ယုံကြည်သူတူတယောက်ချင်းစီရဲ့ စိန်လုံးသားမှာ နှိုးဆော်မှာ ပြင်ဆင်ထားသောအရာကို ပြည့်မီမယ်လို့ပေါ့နော် ယုံကြည်ပါတယ်။ ဆိုတော့ အယောက်စီတိုင်း ပါဝင်ပေးကြဖို့ရန်အတွက် ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ နှုတ်ပတ်တော်ထဲ ကျွန်တော်တို့ သွားဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဖတ်သွားတဲ့ ရှင်မဿဲခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 28 အခန်းငယ် 19 ကနေ 20 အထိဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီအရာက ခရစ်တော် ကောင်းကင်မတက်ခင်မှာ နောက်ဆုံး သူ့ရဲ့တပည့်တော်တွေကို မိန့်မှာခဲ့တဲ့စကားလေးဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ သင်တို့သည် သွား၍လူမျိုးတကာတို့ကို ငါတပည့်ဖြစ်စေလျက် ခမည်းတော် သားတော် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့နာမ၌ဗတ္တိဇံကိုပေးပါပေါ့နော်။ ပြောထားတဲ့အရာလေးဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ mission လုပ်ရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကလည်း အဲ့ဒါပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ နံပါတ်1 ကျွန်တော်တို့ ဘာကြောင့် mission လုပ်ရလဲဆိုတော့ ဒီကျမ်းပိုဒ်ကို ကျွန်တော်တို့ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ခရစ်တော်ရဲ့ကျွမ်းကျင်သောအမှုတော်လုပ်ငန်း တစ်ဆက်တည်းမှာပဲ ခရစ်တော်ပေးသောတာဝန်ကို ကျွန်တော်တို့ ထမ်းရွက်ကြတာဖြစ်တယ်။ ဖျားရှင်တော်မှာတော့ ဘုန်းကြီးခြင်းရှိပါစေ။ ခရစ်တော်ရဲ့ကျွမ်းကျင်နေသေးသောအမှုတော်လုပ်ငန်းကို သူ့ကိုယုံကြည်သောတပည့်တော်တွေကို စိတ်ချလက်ချနဲ့ တာဝန်ပေးခဲ့တဲ့အရာကို ယနေ့ကျွန်တော်တို့ လုပ်ဆောင်ကြတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီခရစ်တော်ပေးသောတာဝန်ဟာ ယုံကြည်သူတဦးတယောက်ချင်းစီရဲ့တာဝန်ဖြစ်တယ်။ အသင်းတော်ရဲ့တာဝန်ဖြစ်တယ်။ ယုံကြည်သူတွေစုနေတဲ့အသင်းတော်ရဲ့တာဝန်ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့တဦးတယောက်ချင်းစီရဲ့တာဝန်လည်းဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကို ဦးစွာဖော်ပြလို့ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ slide တစ်ခုကိုကြည့်အောင်။ ဒီအရာက ဆရာကြီး Rick Warren ရဲ့ပေါ့နော် သူပြောထားတဲ့စကားကပါလဲဆိုတော့ ဘုရားသခင်ကသူ့အတွက်တင့်ကိုဖန်ဆင်းခဲ့တာဖြစ်တယ်။ ဒါကိုတင်မတိတရွေ့တော့ ဘဝကအဓိပ္ပာယ်ရှိလာမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့။ ဘုရားသခင်ကသူ့အတွက်တင့်ကိုဖန်ဆင်းတာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ကို ဘုရားဖန်ဆင်းခြင်းက သူ့ရဲ့ဘုန်းတော်အတွက် ဘုရားကဖန်ဆင်းတာဖြစ်တယ်။ ဘုရားရဲ့ဖန်ဆင်းခြင်းကို ရည်ရွယ်ချက်ကို ကျွန်တော်တို့မသိရင် ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်တန်မှု ခရစ်ယာန်ဖြစ်ခြင်းကလည်း အဓိပ္ပာယ်ရှိမှာမဟုတ်။ ယုံကြည်သူဖြစ်ခြင်းကလည်း ကျွန်တော်တို့အဓိပ္ပာယ်ရှိမှာမဟုတ်ပါဘူး။ ဖျားဖန်ဆင်းခြင်းကို ကျွန်တော်တို့ ကောင်းမွန်စွာသိမှ ဖျားရဲ့အလိုတော်ကို ကောင်းမွန်စွာသိမှသာလေ ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူဖြစ်ခြင်း ယုံကြည်သူအသက်ရှင်တန်ခြင်းဟာဆိုရင်လည်း အဓိပ္ပာယ်ရှိမှာဖြစ်ပါတယ်နော်။ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်တွေမှာ ကျွန်တော်တို့ပါဝင်ကြတယ်။ အသင်းတော်ကတာဝန်ပေးတဲ့အရာတွေ ကျွန်တော်တို့လုပ်ဆောင်ကြတယ်။ ကော်မတီအသီးသီးကထမ်းရွက်ကြတယ်။ ဖခင်ရဲ့ဘုန်းတော်အတွက်ဆိုတာမသိရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ထမ်းရွက်နေတဲ့တာဝန်ကလည်း အဓိပ္ပာယ်ရှိမှာမဟုတ်ဘူးနော်။ တာဝန်ပေးလို့လုပ်တယ်ဆိုရုံလောက်ပဲရှိမှာ အပေါ်ယံလောက်ပဲရှိမှာ။ ဒီမှာရှိတဲ့ကော်မတီ member အသီးသီးလဲပေါ့နော် ခံယူစေချင်တယ်။ အခက်ခဲတွေရှိမှာပဲ ပြဿနာတွေကြုံတွေ့မှာပဲပေါ့နော် stress တွေများမှာပဲ အပြောခံရတဲ့အချိန်တွေရှိမှာပါပဲနော်။ ဖခင်ရဲ့အမှုတော်ဖြစ်တာကြောင့်ဖြစ်တယ်။ ကားတိုင်းထမ်းတဲ့အလုပ်ကလွယ်တာတော့မဟုတ်။ ဒါကြောင့် Jason ကဘာပြောလဲ ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သာသနာပြုတဲ့ Jason ပေါ့နော် သူ့ရဲ့ popular ဖြစ်တဲ့စကားကဘာလဲဆိုတော့ has not been for Christ ခရစ်တော်တွတ်တာမဟုတ်ခဲ့ရင် ဒီလုပ်တွေလဲသူလုပ်မှာမဟုတ်။ ခရစ်တော်အတွက်သာမဟုတ်ခဲ့ရင်မြန်မာပြည်မှာလာပြီးမှဒုက္ခခံစရာအကြောင်းလည်းမရှိဘူး။ခရစ်တော်အတွက်သာမဟုတ်ခဲ့ရင်ကျွန်တော်တို့ကော်မတီမှာအပင်ပန်းခံပြီးမှအချိန်ပေးမှလုပ်နေစရာအကြောင်းလည်းမရှိပါဘူး။ခရစ်တော်အတွက်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ကောင်းမွန်စွာသိတဲ့ခရစ်တော်အတွက်လှုပ်ဆောင်တယ်ခရစ်တော်ကလည်းကျွန်တော်တို့ကိုဖန်ဆင်းထားတဲ့အရာဘာရည်ရွယ်ချက်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေကောင်းမွန်စွာသိတဲ့အခါမှာအဲ့တဲ့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ပေးဆက်နေတာဖြစ်တယ်လူလူချင်းအတွက်ပေးဆက်တာဖယားအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ပေးဆက်နေတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒီမှာဆရာကြီးရိတ်ကွာရင်ပြောလို့ပဲဖယားကသူ့အတွက်တင့်ကိုဖန်ဆင်းထားတာဖြစ်တယ်ဒါကိုမသိသေးသူရေဘဝကအတိတ်ပဲမရှိလို့ပဲယနေ့ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူဖြစ်ခြင်းကလည်းအတိတ်ပဲရှိမှာမို့အမှုတော်လုပ်ငန်းမှာလူ၃မျိုး၃စားရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ slide တစ်ခုကြည့်အောင်ဆရာကြီးဒီအလမိုဒီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆရာကြီးကသူပြောထားတဲ့အရာကလူမှလူ၃မျိုးအမှုတော်လုပ်ငန်းမှာ၃မျိုးလူ၃မျိုးရှိတယ်ပထမကလှုပ်ချင်တယ်တဲ့လှုပ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့လူရှိတယ်ဒုတိယကမလှုပ်ချင်ဘူးတတိယကမလှုပ်နိုင်ဘူးဆိုတဲ့လူ၃မျိုးရှိတယ်တဲ့ပထမလူဒန်းစားကပါလဲဆိုတော့အရာရာကိုပြီးစီးအောင်အောင်မြင်အောင်လုပ်တယ်ပေါ့နော်လှုပ်လဲလှုပ်ချင်တယ်လှုပ်လဲလှုပ်နိုင်တယ်ပြီးစီးအောင်လဲလှုပ်တယ်အဲ့ဒီလိုလူတွေကအမှုတော်လုပ်ငန်းမှာဆိုရင်အဆုံးထိတိုင်အောင်ပြီးစီးအောင်သူတို့ရဲ့တာဝန်ကိုကျေပွန်စွာထမ်းဆောင်တယ်ဒုတိယလူဒန်းစားကမလှုပ်ချင်ဘူးလှုပ်လဲမလှုပ်နိုင်ဘူးအဲ့ဒီလူကပါလဲဆိုတော့အဲ့မှာစိတ်ရေးထားတဲ့အရာပေါ့နော်သူပြောတဲ့အရာဒုတိယလူဒန်းစားကလည်းအလုတ်ရှိသမျှကိုဆန့်ကျင်ပစ်ပြုတယ်လှုပ်လဲမလှုပ်နိုင်ဘူးလှုပ်လဲမလှုပ်ချင်ဘူးလှုပ်သမျှအရာကိုလည်းဆန့်ကျင်ပစ်ပြုတယ်အာဒီအရာကမကောင်းဘူးဟိုဟာလှုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီဟာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒီလိုအရာတွေအများကြီးရှိတယ်တတိယလူဒန်းစားတော့ဗာလဲဆိုတော့မလှုပ်နိုင်ဘူးနော်သူကတော့လှုပ်ကိုမလှုပ်ချင်တာလှုပ်လဲမလှုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်အာလှုပ်ချင်တယ်မလှုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်အာစိတ်တော့ရှိပေမဲ့မလုံနိုင်တဲ့လူဒန်းစားဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အမှုတော်လုပ်ငန်းမှာလည်းဒီလူဒန်းစား၃မျိုးကကျွန်တော်တို့အသင်းတော်တွေကျွန်တော်တို့ society တွေမှာလည်းအမြဲတမ်းရှိတဲ့လူအရာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လူဒန်းစားနေပါဝင်လှုပ်လဲလှုပ်ချင်တယ်လှုပ်လဲလှုပ်နိုင်တဲ့သူထက်ကပါဝင်လားဘောနော်ဖျားရဲ့အမှုတော်အတွက်မလှုပ်ချင်ဘူးဆိုတဲ့သူထက်ကပါဝင်လားမလှုပ်နိုင်ဘူးဆိုတဲ့သူထက်ကပါဝင်လားဘောနော်ဒီအချက်၃ချက်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ယနေ့ပြန်လေးမှာဆင်ခြင်ကြဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သာသနာပြုတဲ့ငွေကုန်ကြေးကြခံတယ်ပေးလူကြတယ်သာသနာပြုကိုကျွန်တော်တို့တိုင်းတစ်ပါးမှာနေမှကျွန်တော်တို့အာညီကောင်မောင်နှမတွေဖြစ်တဲ့အာချင်းလူမျိုးတွေကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့လူတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့သာသနာပြုတွေအများကြီးဆေလွတ်တယ်ဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့လုပ်တာလဲ mission ကိုပေါ့နော်ဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဆေလွတ်တာလဲပေါ့နော် mission ကိုဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့လုပ်လဲကျွန်တော်တို့ mission ကိုဘာကြောင့်ဆေလွတ်လဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ကြည့်ကြရအောင်ပေါ့နော်ရောမဩရစာအခန်းကြီး30အခန်းငယ်14ကနေ15ကကြီးမှာဆိုတို့ရာတွင်မယုံကြည်လျင်အဘယ်သို့ပထနာပြုနိုင်မည်နည်းတရင်မကြားလျင်အဘယ်သို့ယုံကြည်နိုင်မည်နည်းဟောပြောတော်သူမရှိလျင်အဘယ်သို့ကြားနိုင်မည်နည်းလူကိုမစေလွှတ်လျင်အဘယ်သို့ဟောပြောနိုင်မည်နည်းနော်တရင်ကြားဖို့ရန်အတွက်ယုံကြည်ဖို့ရန်အတွက်ကတရင်ကြားဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်တဲ့တရင်ယုံကြည်ဖို့ရန်အတွက်ကဟောပြောတော်သူရှိဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်ဟောပြောတော်သူရှိဖို့ရန်အတွက်ကလည်းစေလွတ်တော်သူရှိဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်ယနေ့တင်တဲ့ကျွန်ုပ်တွေကမသွားနိုင်ပါဘူးမဟောပြောနိုင်တော့ညာလဲကျွန်တော်တို့ကစေလွတ်တော်နေရာကနေရပ်တည်တော်သူတွေဖြစ်တယ်အရေးကြီးတဲ့ကဏ္ဍကနေကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေကရပ်တည်ကြတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ယနေ့တိုင်အောင်ဘောနော် mission လုံးရခြင်းစေလွတ်ရခြင်းယနေ့တိုင်အောင်ခရစ်တော်ကိုတရင်ကောင်းမတည်သေးသောသူမယုံကြည်သေးသောသူတန်ပေါင်းများစွာရှိနေလို့ကျွန်တော်လှုပ်ဆောင်နေရတာဖြစ်တယ်လှုပ်ဆောင်နေတဲ့အရာကဂျာတိဖို့ရန်အတွက်ဒရင်ကောင်းကိုဂျာတိဖို့ရန်အတွက်ဟောပြောတော်သူကိုယနေ့ကျွန်တော်စေလွတ်လှုပ်ဆောင်နေရခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေဖြစ်တဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ချင်းအကြောင်းလေးနည်းနည်းကြည့်ကြရအောင်နော်ကျွန်တော်တို့ slide တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်အောင်ဒီအရာကကျွန်တော်တို့အာချင်းပြည်နယ်မှာကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်လောက်ကပဲကျွန်တော်တို့နော်အာနာမသိမ့်ခင်လောက်မှာကျွန်တော်တို့ကောက်ထားတဲ့စစ်တမ်းရဆိုတော့အတိအကျတော့ internet မှာကြည့်ရင်တော့အာအနေငယ်ကွဲလွဲမှုတော့ရှိမယ်60ကျော်ရှိတယ်61 62လောက်ရှိပါတော့ချင်း state မှာချင်းပြည်နယ်မှာအာယုံကြည်သူခရစ်ယာန်က60ကျော်လောက်ရှိရပါတော့ကျွန်တော်တို့ American Baptist Mission ပေါ့နော်ချင်းပြည်နယ်ကိုရောက်တဲ့အရာက1896မှာကျွန်တော်တို့ American Baptist Mission ကရောက်တယ်အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာဘာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အာ Chin for Christ and One Century ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကြံတဲ့ denomination တွေလည်းအများရှိတော်ညာလဲကျွန်တော်လည်းလှမ်းမီတော့ပေါ့နော်အာကျွန်တော်တို့ Chin for Christ and One Century ပေါ့နော်အတိုချုပ်အားဖြင့်ပြောရင် CCLC ဆိုတော့အားလုံးကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးဖြစ်တဲ့သူကတော့တိကြမှာပေါ့နော်အဲ့တဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့1983ပေါ့နော်1999အထိ16နှစ်ကာလကျွန်တော်တို့အလုပ်လုပ်ခဲ့တာဖြစ်တယ် missionary တွေအများကြီးဆေလွတ်ခဲ့တယ် Chin for Christ and One Century ပေါ့နော် American Baptist Mission ရောက်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ 200 ပြည့်တဲ့ခါတော့ ဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ် ငါတို့ ချင်းပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ ချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးက ခရစ်တော်ကိုသိရမယ်ဆိုတဲ့ ရည်ရွယ်ချက် ကြွေးကြော်ချက်နဲ့အတူပေါ့နော် CCRC ကို အစပြုခဲ့တာဖြစ်တယ်။ 16 နှစ်အတော်အတွင်းမှာ သစ္စာရှိစွာနဲ့ အစေခံကြတယ်။ ပေးလှူတဲ့သူတွေ၊ စေလွှတ်တဲ့သူတွေကလည်း၊ မုတ်ဆိုးမတွေကလည်း သူ့မှာရှိတဲ့ ကြက်ဥလေးကိုပေါ့နော်၊ အိမ်မှာဥတဲ့ ကြက်ဥလေးအစ mission အတွက်ဆိုမှ ပေးလှူကြတာဖြစ်တယ်။ အစေခံတဲ့သူတွေကလည်း ပညာတတ်တဲ့သူတွေလည်း အရမ်းနည်းပါတော့နော်။ အဲ့ဒီအချိန် သူတို့က သစ္စာရှိစွာနဲ့ အစေခံတဲ့၊ အသေးအကျေကို အစေခံတာ၊ သေကျေခဲ့တဲ့သူတွေလည်း CCRC မှာ အများကြီးရှိခဲ့တယ်။ 16 နှစ်အတော်အတွင်းမှာ သူတို့ရဲ့ပေးဆပ်ခြင်း၊ အနစ်နာခံမှု၊ ဘုရားအတွက် အစေခံမှုက လူပေါင်းပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင် 2051 ယောက်ကို 16 နှစ်တာကာလပတ်တော်အတွင်းမှာ ပြောင်းလဲစေတာဖြစ်တယ်။ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ ခရစ်တော်ကိုယုံကြည်တော်သူ ခရစ်ယာန်က over 90% ကျော်နေတာဖြစ် ကျော်ပြီဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာ ကျွန်တော်တို့ နှစ် 100 ပြည့်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ Centenary Mission for Christ ပေါ့နော်၊ CMC ကျွန်တော်လုပ်တယ်။ အခုလက်ရှိ ကျွန်တော်တို့ စေလွှတ်နေတဲ့ဟာက Chin Baptist Mission CBM ဆိုပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ 2018 မှာ စခန်းသိမ်းမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီအရာတွေ စေလွှတ်ခြင်းအားဖြင့်ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်က over 90% ကျွန်တော်တို့ သာသနာပြုခြင်းအားဖြင့် သစ္စာရှိစွာ အစေခံခြင်းအားဖြင့် ခရစ်တော်ကို သိရှိကြတာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ချင်းပြည်နယ်ကနေ ပြန်ထွက်မယ်ပေါ့နော်၊ မြန်မာပြည်အခြေအနေကို ကြည့်မယ်ဆိုရင် မြန်မာပြည်ကို ကျွန်တော်တို့ ကြည့်မယ်ဆိုရင် 2003 စစ်တမ်းအရပေါ့နော်၊ International Religion Freedom Report ကနေ သူတို့ စစ်တမ်းအရဆိုရင်တော့ 2003 ရဲ့ စစ်တမ်းအရ မြန်မာပြည်မှာ ခရစ်ယာန်က 6% ပဲရှိရတဲ့။ 6% ဆိုတော့ ကျန်တဲ့ 94 ရာခိုင်နှုန်းက ခရစ်တော်ကို မယုံကြည်သေးသောသူ၊ မလက်ခံသေးသောသူဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါ 6% ထဲမှာတော့ဘောနော် အမိခံခရစ်ယာန် ဘယ်လောက်ရှိအောင်လဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ မပြောနိုင်သေးဘူး။ ဖခင်ရဲ့ ဧဝံဂေလိသတင်းကောင်း mission ကို ကျွန်တော်လုပ်ဖို့ရန်အတွက် ဘယ်လောက်တာဝန်ရှိလဲဆိုတဲ့အရာကို ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်ရဲ့ ခရစ်ယာန် percentage ကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ယုံကြည်သူဖြစ်တဲ့တင်တဲ့ ကျွန်တော် ပြန်လည်မှ စဉ်းစားရမယ့်အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ 94 ရာခိုင်နှုန်းသော ခရစ်တော်ကို မသိသေးသော၊ ကယ်တင်ခြင်းကို မရရှိသေးသောသူတွေအတွက် တင်တဲ့ကျွန်ုပ်က ဖျားပေးသောဝန်တာကို ကောင်းမွန်စွာသိရှိမှ ထမ်းဖို့ရန်အတွက် အရေးကြီးတာ။ အဲ့ဒါအတွက်ကြောင့်ပဲ ကျွန်တော်တို့ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ mission လွှတ်နေကြတာဖြစ်တယ်။ နော် ကမ္ဘာမှာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်မယ်ဆိုရင် နော် Christian percent က 91.1% ရှိတယ်။ ကျန်တဲ့ နော် 69 ရာခိုင်နှုန်းလောက်က ခရစ်တော်ကို မသိသေးတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်။ အားတဲ့လူတွေအားလုံး သိဖို့ရန်အတွက်က ခရစ်တော်က ဒါကြောင့်မို့ သူမနော် နောက်ဆုံး တပည့်တော်တွေကို မိန့်မှာခဲ့တဲ့စကား အဲ့တဲ့အရာလေးဖြစ်တယ်နော်။ mission လုပ်ကြဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်။ သူ့ရဲ့သတင်းကောင်း ဝင်ငှကြဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်။ ခရစ် ကျွန်တော်တို့ ချင်းနေပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘိုးဘေးတွေ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကနာဦးဖခင်မိခင်ကြီးတွေရဲ့ဆုတောင်းခြင်း နစ်နာအစေခံမှုနဲ့ ဖခင်ကိုယုံကြည်သိရှိမှ သူတို့သိရှိတဲ့သတင်းကောင်းက တကယ်ပဲမွန်မြတ်တယ်ဆိုတာသိရှိမှ သစ္စာရှိစွာနဲ့ သူတို့ဝေငှခဲ့တဲ့ အစေခံခဲ့လို့ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဖခင်ကိုသိရှိရတော့ခွင့်ရှိတာဖြစ်တယ်။ နောင်လာမယ့် generation တွေ သိရှိဖို့ရန်အတွက်က ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမ်းစာမှာပြောထားတဲ့အရာ ကျွန်တော်တို့ကြည့်ရအောင်နော်။ ထိုအခါ ကိုယ်တော်က စပါးရိတ်စရာများစွာရှိ၏။ ရိတ်သောသူတို့သည် နည်းကြ၏။ ရှင်မဿဲခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 9 30 မှာ စပါးရိတ်စရာ အများကြီးရှိသေးတယ် ဤလောကမှာ။ ဒါပေမဲ့ ရိတ်သောသူနည်းတယ်တဲ့။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ missionary တွေ ကျွန်တော်ကြည့်ပါ၊ ကျွန်တော် missionary တွေ contact လုပ်တဲ့အခါမှာ အခုမြန်မာပြည်မှာ အရှားပါဆုံးက missionary ဖြစ်တယ်တဲ့။ mission field ကအရမ်းများတယ်။ field တော့ကိစ္စမရှိဘူးတဲ့။ ဒါပေမဲ့ စက္ကအစေခံခြင်းတဲ့သူ အရမ်းနည်းတယ်တဲ့။ ဒီနေ့မနက်စာ ဆရာလည်းပြောတယ်နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ဝန်ထမ်းလစာ လက်ရှိမြန်မာပြည်ရဲ့လစာ 2 သိန်းခွဲ 3 သိန်းလောက်ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန် missionary တွေကို 5 သိန်းပေးရင်လည်း မလုပ်ချင်ဘူး၊ နားကြတယ် အမှုတော်လုပ်ငန်းကနေ။ ကျွန်တော်တို့ သတင်းကောင်းဝေငှရမယ့်အရာတွေ အများကြီးရှိသေးတယ်။ လုပ်ဆောင်ရမယ့်နေရာတွေ အများကြီးရှိသေးတယ်။ မသိသေးတဲ့သူ မကြားသိသေးတဲ့သူတွေ အများကြီးရှိတော့ရှိသေးတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့လိုမသိသေးတဲ့သူတွေ သိရှိဖို့ရန်အတွက်က ကျွန်တော် စပါးရိတ်သောသူတွေက အလွန်နည်းတယ်။ ကျွန်တော်တို့ စဉ်းစားကြည့်ကြအောင်။ missionary ဆိုရင်တော့ ပညာမတတ်တဲ့သူတွေ သွားဖို့ရန်အတွက်လို့ ကျွန်တော်တို့ တခါလေးမှထင်တယ်။ missionary တွေဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော် ဖခင်ဘယ်လောက်ဝမ်းနည်းမလဲ ကျွန်တော်စဉ်းစားကြည့်တယ်တခါလေး။ ကျွန်တော်တို့ မိသားစုမှာ သားသမီးတွေရှိလာရင် ကျွန်တော်တို့ ရည်ရွယ်ပေးတဲ့အရာကဘာလဲ။ ကြီးလာရင် ပညာတတ်ဖြစ်စေချင်တယ်၊ ကောင်းကောင်းမွန်မွန် အလုပ်ရစေချင်တယ်၊ ဆရာဝန်ဖြစ်စေချင်တယ်၊ engineer ဖြစ်စေချင်တယ်။ ဘုရားအမှုတော်ဆောင်ဖြစ်ကိုဖြစ်ရမယ်လို့ငယ်စဉ်ကတည်းကဆက်ကပ်ပေးတဲ့သူလက်ချိုးရေလို့ရမှာဖြစ်တယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေအများကြီးရှိတယ် CMC မှာလည်းအာလောကီပညာရပ်တင်တဲ့သူလည်းရှိမယ်။ကျမ်းစာကျောင်းမှာပညာသင်တဲ့သူလည်းရှိမယ်။ဒါပေမဲ့အခုသင်နေတဲ့ပညာရပ်တွေကျမ်းစာကျောင်းတက်နေတဲ့သူလည်းငါပြီးတာနဲ့အမှုတော်လုပ်ငန်းမှာစက်ကိုစက်ကပ်မယ်လို့တရားမှာတရားစိတ်ချယုံကြည်စွာနဲ့စက်ကပ်ပြီးမှတက်နေတဲ့သူက30ရာခိုင်နှုန်းမှာဘယ်လောက်ရှိမလဲစဉ်းစားကြည့်ကြအောင်ဖယားအတွက်ကျွန်တော်တို့မစက်ကပ်နိုင်ကြအောင်ဖယားအတွက်ကျွန်တော်တို့မပေးဆက်နိုင်ကြအောင်ကျွန်တော်တို့သာသနာပြုတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ရင်နိုင်ငံခြားမှာနေတဲ့ပညာတတ်တွေတကယ် talented ဖြစ်တဲ့သူပေါ့နော် skill တကယ်ရှိတဲ့သူတွေအရာရာမှာကောင်းမွန်စွာနဲ့တင်ကြားမှုမှာလွယ်ကူတယ်ကောင်းကောင်းမွန်မွန်သူတို့နိုင်ငံမှာကောင်းကောင်းမွန်မွန်လှုပ်ရှားနိုင်တဲ့သူတွေပညာတတ်တွေကဖယားအတွက်ဆိုမှအစေခံပြီးမှတိုင်းတစ်ပါးမှာလာမှအခက်ခဲမျိုးစုံခံပြီးမှဖယားရဲ့တရင်ကောင်းဝင်ငှလို့ယနေ့ကျွန်တော်တို့သိရတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့တွေကြတော့မစကတ်ချင်အထူးသဖြင့်အမှုတော်ဆောင်နေမှာလဲဟောနော် BTh လောက်ဆိုရင်တော့ပြဿနာမရှိဘူး mission field သွားနိုင်သေးတယ် MDiv MTh လောက်ရောက်ပြီဆိုရင်တော့ mission field ကိုသွားဖို့ရန်အတွက်ဆိုရင်တော့စဉ်းစားလာပြီအတင်းတော်မှာကျွန်တော်တို့ထိုင်ချင်လာပြီဖျားခွဲခံထားတော့အများကြီးရှိပါဒါပေမဲ့ဖျားအတွက်ကျွန်တော်တို့စက်ကပ်ဖို့အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်ပေးဆက်ချင်သောနှုံသားရှိဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်လောကမှာဖျားဖျားကပြောရရပါလဲဆိုတော့ဝိညာဉ်တစ်ခုကိုစัจ java လာထက်တောင်တန်ဖိုးထားတယ်ဖျားတန်ဖိုးထားတော့ဤဝိညာဉ်ပျောက်ဆုံးဝိညာဉ်တွေအများကြီးအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့မှာတာဝန်ရှိတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ပျောက်ဆုံးဝိညာဉ်တွေအများကြီးအတွက်ကျွန်တော်တို့ mission လုပ်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆေလွတ်နေရခြင်းဖြစ်တယ်ဒုတိယအချက်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာကြောင့် mission ဆေလွတ်နေရလဲဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ mission လုပ်နေရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကျမ်းစာကြည့်ရအောင်နော်တမန်တော်ဝတ္ထုခန်းကြီး1မှာဆိုရင်ထိုတို့မရှိတော့လေတင်တို့အပေါ်တို့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်ဝိညာဉ်တော်ဆင်းသက်သောအခါတင်တို့သည်တကိုးကိုခံရ၍ဂျေရုရှလင်မြို့မှစ၍ယူဒပြည်ရှမာရိပြည်မြေကြီးစွန့်တိုင်အောင်ငါဤတက်တေဖြစ်ကြလိမ့်မည်ဟုမိန့်တော်မူ၏ငါဤတက်တေဖြစ်ကြလိမ့်မည်ဟုမိန့်တော် You will be my witness လို့ပြောနော်တင်ကငါရဲ့တက်တေဖြစ်တယ်လို့ပြောတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကဖခင်ရဲ့ယုံကြည်သူစက်မှန်သောယုံကြည်သူကခရစ်တော်ရဲ့တက်တေဖြစ်လို့တာတယ်ကျွန်တော်တို့ mission ကိုလုပ်ဆောင်နေရခြင်းဖြစ်တယ်စက်မှန်သောယုံကြည်သူခရစ်တော်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းခရစ်တော်ရဲ့သတင်းကောင်းကောင်းမွန်စွာသိရှိသောယုံကြည်သူတွေကထိုသတင်းကောင်း mission ကိုမလုပ်ဘူးဆိုရင်ဘယ်သူကလုပ်မှာလဲကျွန်တော်တို့ကဖခင်ရဲ့တက်တေဖြစ်လို့ယနေ့ကျွန်တော်တို့ mission လုပ်လုပ်ဆောင်နေရခြင်းဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်တစ်ချက်ကျွန်တော်တို့ကြည့်အောင်အေဖက်ဩဝါစာအခန်းကြီး3ခန်းငယ်30မှာအဘယ်ကြောင့်ဤဟုမူကားငါတို့သခင်ယေရှုခရစ်ကိုအကြောင်းပြု၍ထာဝရအကြံတော်ရှိသည်နှင့်အညီကောင်းကင်ရပ်တို့၌အထွတ်မြတ်အာဏာဆက်တို့သည်ဖျားသခင်၏ထူးဆန်းသောပြည့်ညတ်တော်ကိုအသင်းတော်အားဖြင့်ယခုသိရမည်အကြောင်းသည်ယုံကြည်သူတွေစုဝေးလျက်နေသောအသင်းတော်အားဖြင့်ခရစ်တော်ရဲ့သတင်းကောင်းကိုသိရှိစေဖို့ရန်အတွက်ဖျားလိုတော်ရှိတာဖြစ်တယ်အသင်းတော်အားဖြင့်ဖျားရဲ့အလိုတော်ကိုသိရှိစေဖို့ရန်အတွက်ဖျားအလိုတော်ရှိလို့ယနေ့ကျွန်တော်တို့ mission လုပ်ဆောင်နေရခြင်းဖြစ်ပါတယ်သုံးချက်ကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ် mission လုပ်ဆောင်ရခြင်းအများကြီးထဲမှာသုံးချက်ပထမအချက်အနေနဲ့ခရစ်တော်ရဲ့သတင်းကောင်းကိုမကြားသိသေးသောသူတွေလူတန်းပေါင်းများစွာတို့ကိုကျွန်တော်တို့ mission လုပ်ဆောင်နေရခြင်းဖြစ်တယ်နံပါတ်2အချက်ကျွန်တော်တို့ဟာခရစ်တော်ရဲ့တက်တေဖြစ်သောကြောင့် mission ကိုလုပ်ဆောင်နေရခြင်းဖြစ်တယ်နံပါတ်3အသင်းတော်အားဖြင့်ဖခင်ကသူ့ရဲ့အလိုတော်ကိုသိရှိစေချင်တာဖြစ်တယ်ဟိုကြောင့်တာလေယုံကြည်သူတူဦးတယောက်ချင်းစီအားဖြင့်တော်လည်းကောင်းအသင်းတော်အားဖြင့်တော်လည်းကောင်းယနေ့ကျွန်တော်တို့ mission ဆေလွှတ်မှုလုပ်ဆောင်နေရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ mission လုပ်ရခြင်းဖျားစေခိုင်းရခြင်းကဘာကြောင့်လဲပေါ့နော်ဖျားရဲ့အလိုတော်ကဘာလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တိမောသေဩဝါဒပထမစာဆောင်ခန်းကြီး2အခန်းငယ်4မှာကျွန်တော်တို့ဆရာကျောင်းလည်းဖတ်သွားတယ်ပေါ့နော်လူအပေါင်းတို့ဒီကယ်တင်ခြင်းတို့ရောက်၍တမန်တရားကိုသိစေခြင်းကဖျားသခင်အလိုရှိ၏တဲ့လူအပေါင်းတို့ဒီကယ်တင်ခြင်းတို့ရောက်၍တမန်တရားကိုသိစေခြင်းကဖျားသခင်အလိုရှိတယ်တဲ့လူအပေါင်းဆိုတာခရစ်တော်ဖျားဖန်ဆင်းထားသောလူအားလုံးကိုဖျားရဲ့အလိုတော်ကကယ်တင်ခြင်းရရှိစေခြင်းတာဖြစ်တယ်ချင်းလူမျိုးပဲမဟုတ်ပါဘူးဘောနော်မြန်မာလူမျိုးပဲမဟုတ်ပါဘူးလောကမှာရှိသောလူအားလုံးကိုဖျားကကယ်တင်ခြင်းရရှိစေခြင်းတာဖြစ်တယ်ထိုလူတွေအားလုံးကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်းကိုကြားသိပြီးမှခရစ်တော်ရဲ့သတင်းကောင်းကိုသိရှိလက်ခံနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ခရစ်တော်ကယနေ့ကျွန်တော်တို့ကိုတပည့်တော်နဲ့အတူမိန့်မှာထားသောစကားဖြစ်ပါတယ်ယူဒပြည်ရှမာရိပြည်မှာစ၍မြေကြီးစွန့်တိုင်အောင်ငါရဲ့တက်တည်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ခရစ်တော်ကယနေ့ကျွန်တော်တို့ကိုစေခိုင်းမိန့်မှာထားတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မသာလျှင်ကျွန်တော်တို့ယနေ့ mission လုပ်ဆောင်နေရခြင်းဖြစ်ပါတယ် ဆိုတော့ ဘုရားသခင်ရဲ့အလိုတော်က အချိန်လဲသွားနေပြီဆိုတော့ ကျွန်တော်ရဲ့စကားနည်းနည်းများမယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားရဲ့အလိုတော်က လူသားအားလုံးကိုကယ်တင်ခြင်း၊ တိမောသေဩဝါဒစာပထမစာစောင် 2:4 အဖြစ် လူသားအားလုံးကိုကယ်တင်ခြင်းရရှိစေချင်တာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်အနေနဲ့ mission မှာပေါ့နော်၊ သာသနာပြုခြင်းကဏ္ဍမှာ ဘယ်လိုနဲ့ကျွန်တော်တို့ပါဝင်မလဲပေါ့နော်။ အသင်းတော်က သာသနာပြုခြင်းကဏ္ဍမှာ ဘယ်လိုပါဝင်မလဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ကြည့်ကြရအောင်။ တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး 13 အခန်းငယ် 3 ကို ကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်ကြရအောင်။ အန်တီယုအန်တီနောက်ဆုံး တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး 13 အခန်းငယ် 1 ကနေ 2 မှာ၊ အန္တိအုတ်မြို့တွင်ရှိသောအသင်းတော်၌ ဗာနဗမှစ၍ နိဂါဟုခေါ်သောရှုမောင်၊ ကုရိပြည်သားလုကိ၊ စော်ဘွားဟေရုမေ၏ သူငယ်ချင်းအရင်းဖြစ်သောမာနိန်နှင့် ရှောလုတည်းဟူသော ပရောဖက်ပြုသူဆရာပြုသူရှိကြ၏။ ထိုသူတို့သည် ဘုရားသခင်ဝတ်ကိုပြု၍ အစာကိုရှောင်ကြစဉ်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်က၊ ငါခန့်ထားတော်မူသောအမှုကို ဆောင်ရွက်စေခြင်းငှာ ဗာနဗနှင့်ရှောလုကို ရွေးချယ်ထားခွဲထားထားကြလော့ဟု မိန့်တော်မူသည့်အတိုင်းနော်။ သုံးမှာ ကျွန်တော်စစ်ဖတ်မယ်ဆိုရင်၊ အစာရှောင်၍ ပတနာပြုလျက် ထိုသူတို့ခေါင်းပေါ်မှာ လက်ကိုတင်၍ လွှတ်လိုက်ကြ၏ပေါ့နော်။ ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင် ပေါလုနဲ့ဗာနဗကို သာသနာပြုဖို့အလို့ငါ စေလွှတ်တဲ့အရာက ဒီအတိုင်းစေလွှတ်တာမဟုတ်၊ သူတို့အစာရှောင်ပြီးမှ ဆုတောင်းပြီးမှ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဖော်ပြတဲ့အချိန်မှာ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရွေးချယ်ခြင်းအားဖြင့် သာသနာပြုကိုစေလွှတ်တာဖြစ်တယ်။ ပေါလုတို့ရဲ့သာသနာပြုခရီးကို ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်၊ သာသနာပြုခြင်းကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် ဖခင်အကြီးအကျယ်အသုံးပြုတာ ကျွန်တော်တို့တွေ့။ ယနေ့ကျွန်တော်တို့သာသနာတွေမအောင်မြင်ရခြင်းထဲမှာဆိုရင်လည်း နံပါတ်1 အဲ့တဲ့အရာလဲပါတာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ missionary စေလွှတ်တယ်၊ mission ကျွန်တော်တို့စေလွှတ်တယ်။ အသင်းတော်မှာအစာရှောင်ဆုတောင်းပေးတဲ့သူ၊ missionary အတွက်ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းမှရွေးချယ်တဲ့သူ၊ mission အတွက်ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းတဲ့သူ၊ သစ္စာရှိစွာဆုတောင်းတဲ့သူ ဘယ်နှယောက်ရှိမလဲ၊ စဉ်းစားကြည့်ကြရအောင် ညီကိုတို့။ မအောင်မြင်မအောင်မြင်ဘူးလို့မပြောနဲ့။ ကျမ်းစာမှာပြောတဲ့အရာက ဆုတောင်းပြီးမှ ဖခင်ဖော်ပြတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော်တို့စေလွှတ်တာဖြစ်တယ်။ ယနေ့ကျွန်တော်တို့က ပါးစပ်နဲ့ပဲပြောနေလို့မရပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ missionary အတွက်ဆုတောင်းကြရအောင်။ ဒီမှာ ပေါလုနဲ့ဗာနဗကိုပေါ့နော်၊ ရှောလုနဲ့ဗာနဗကိုစေလွှတ်ဖို့ရန်အတွက် သူတို့အစာရှောင်ဆုတောင်းတယ်။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဖော်ပြတဲ့အခါ လက်ပေါ်မှာခေါင်းတင်ပြီးမှ အော်ခေါင်းပေါ်မှာလက်တင်ပြီးမှ ဆုတောင်းပြီးမှစေလွှတ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကို ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ နောက်ပြီး အဲ့ဒါတစ်ချက်တော့ ကျွန်တော် slide မှာမပါထားဘူးပေါ့နော်။ နံပါတ်3 ဖိလိပ္ပိဩဝါဒစာအခန်းကြီး4 အခန်းငယ်15နဲ့16မှာ ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင် အသင်းတော်အနေနဲ့ ပေါလုတို့သာသနာပြုစေလွှတ်တဲ့အခါမှာ ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ အခန်းကြီး4 15နဲ့16မှာဆိုရင်တော့ အသင်းတော်ကနေပြီးမှပေါ့နော် လိုအပ်သမျှကိုတစ်ကြိမ်မကားတဲ့ ပို့ဆောင်ပေးတယ်တဲ့။ ငါအေဖမြို့မှာနေစင်ပါတယ်။ လိုအပ်သောငွေရေးကြေးရေးကို လုံလုံလောက်လောက်ပို့ဆောင်ပေးတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ သူတို့သာသနာပြုတဲ့နေရာမှာ အခက်အခဲမရှိအောင်ပေါ့နော် ပို့ဆောင်ပေးတဲ့အရာဖြစ်။ ဒီအရာက ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ကဏ္ဍမှာ ဆုတောင်းခြင်းပေါ့နော်။ နောက်ပြီး ရွေးချယ်တဲ့နေရာမှာဆိုရင် missionary ရွေးချယ်တဲ့နေရာမှာဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော်ဆုတောင်းခြင်း၊ နံပါတ်2 ငွေကြေးထောက်ပံ့ခြင်းအပြင် ကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်ကြဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ နံပါတ်3အချက်အနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ slide တစ်ခုကြည့်ရအောင်နော်။ ကောလသဲဩဝါဒစာခန်းကြီး4 အခန်းငယ်4မှာ၊ ထိုနည်းနည်းသောအရာတို့ကိုဟောပြောခြင်းက ဘုရားသခင်သည် တရားဟောရာတကားကို ငါတို့အားဖွင့်တော်မူမည်အကြောင်းကို၎င်း၊ ထိုနည်းနည်းသောအရာကိုဟောပြောအပ်သည်နှင့်အညီ ငါဖော်ပြမည်အကြောင်းကို၎င်း ငါတို့အဖို့လဲဆုတောင်းကြလော့နော်။ ရှင်ပေါလုရဲ့ပြောတဲ့အရာပါလဲဆိုတော့ ငါတို့ဧဝံဂေလိဝေငှတဲ့အခါမှာ မယုံကြည်သူတွေထံမှာသွားတဲ့အခါမှာ တံခါးဖွင့်ပြီးမှ ကြိုဆိုပြီးမှ နားထောင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် အသင်းတော်ကိုဆုတောင်းပေးကြပါတဲ့နော်။ တစ်ဆက်ထဲမှာဆိုရင် ငါတို့ဟောပြောနိုင်ဖို့အလို့ငါလည်းဆုတောင်းပေးကြပါတဲ့။ ယနေ့ကျွန်တော်တို့ mission field အတွက် သူတို့ရောက်တဲ့နေရာမှာ ကောင်းမွန်စွာနဲ့တံခါးဖွင့်ပြီးမှ ဧဝံဂေလိဝေငှနိုင်အောင် ကော်မတီရဲ့ဦးဆောင်ခြင်းမဟုတ်ဘူး၊ ကျွန်တော်တို့အိမ်မှာ personal အားဖြင့် personal အချိန်မှာ တံခါးဖွင့်ပြီးမှကြိုဆိုနိုင်သောနေရာဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် missionary အတွက်ဘယ်နှစ်ယောက်ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းပေးကြလဲ။ ကျွန်တော်တို့မသိရင်လည်း ဖျားသိရနော်။ ကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်။ သာသနာပြုတဲ့ရှောပေါလုတို့နော် ရှောလူတို့ကိုယ်တိုင်ငါမှားတဲ့အရာဖြစ်တယ်။ ငါတို့ဧဝံဂေလိဝေငှတဲ့အခါမှာ တံခါးဖွင့်ပြီးမှကြိုဆိုနိုင်အောင်၊ ငါတို့ဟောပြောတဲ့နေရာမှာ ကောင်းမွန်စွာဟောပြောနိုင်ဖို့ရန်အတွက် အသင်းတော်ကနေဆုတောင်းပေးပါတဲ့။ ယနေ့ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းပေးရမယ့်တာဝန်ရှိတာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်မှာလူ300 စာရင်းရ300ကျော်ရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မင်းရှင်အတွက်ဆုတောင်းတယ်နှစ်လမှာတစ်ကြိမ်ယနေ့73ယောက်ဆုတောင်းတယ်ဟယ်လိုစဉ်းစားကြည့်ကြရအောင်မစ်ရှင်မအောင်မြင်ရင်ကျွန်တော်တို့တာဝန်လဲပါတယ်နော်အဲ့ဒါအဲ့ဒီအရာကကျွန်တော်တို့ဆေလွတ်တော်အတင်းတော်ကဆေလွတ်ယုံတက်တက်ငွေရေးကြေးရေးပို့ယုံတက်တက်ပဲမဟုတ် missionary တွေတာနာပြုတွေအတွက်ကိုလည်းဆုတောင်းပေးဖို့ရန်တာဝန်ရှိတဲ့အရာကကျွန်တော်တို့ဆေလွတ်တော်အတင်းတော်ပေါ်မှာအများကြီးမူတည်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်ဖော်ပြလိုတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့နောက်ဆုံးအချက်လေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ကြည့်ကြရအောင်ဟေရှာယအနာဂတိကျမ်းအခန်းကြီး6ခန်းငယ်8မှာတဖန်ထာဝရဘုရားကငါသည်အဘယ်သို့အဘယ်သူကိုဆေလွတ်မည်နည်းငါတို့အဖို့အဘယ်သူကိုတွားမည်နည်းဟုမေးတော်မူတံကိုငါကြားလျင်ငါကအကျွန်ုပ်ရှိပါ၏အကျွန်ုပ်ကိုဆေလွတ်တော်မူပါဟုလျှောက်၏ဒီຢာကယုံကြည်သူဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကျွန်တော်တို့စမ်းစစ်ရမယ့်အရာလေးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့တွေကူညီတယ်ထောက်ပံ့တယ်သာသနာအတွက်ပါဝင်ကြတယ်ဖယားကဟေရှာယကိုခေါ်တော်ပဲတင့်ကိုအမှုတော်အတွက်ခေါ်တယ်ဆိုရင်တင်အစင်တက်ဖြစ်ရလားဟေရှာယကတော့ဘသူ့ကိုဆေလွတ်မလဲဆိုတော့အကျွန်ုပ်ရှိတယ်တဲ့ဘောနော် Here am I ဘောနော်ကျွန်တော်ကိုဆေလွတ်ပါတဲ့ယနေ့ကျွန်တော်တို့ခရစ်တော်တရင်ကောင်းကိုကောင်းစွာတည်သောယုံကြည်ခြင်းတရင်ကောင်းကောင်းစွာကြားတည်သောကယ်တင်ခြင်းကိုရှင်းလင်းသောယုံကြည်သူဖြစ်တဲ့တင်နဲ့ကျွန်ုပ်ကဖယားတကယ်ခေါ်ခဲ့ရင် Here I am ဆိုမှပြောနိုင်တဲ့သူရှိမလားကျွန်တော်ဒီမှာရှိတယ်ကျွန်တော်ကိုဆေလွတ်ပါလို့ပြောမလားပြောနိုင်တဲ့သူဘယ်နှယောက်ရှိမလဲဖယားကပြောခဲ့ရင်အခုအချိန်ကိုရီးယားမှာရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်ပါဝင်ဒီမှာရှိတဲ့ယုံကြည်သူတွေကိုကဲနင့်ကတော့ဖယားကရွေးကောက်တယ်ဖယားကတွားဖို့ရန်အတွက်မြန်မာပြည်မှာပြန်ပြီးမှတာသနာပြုတ်ဖို့ရန်အတွက်ဆေလွတ်တဲ့ရွေးချယ်တယ်ဆိုတော့ဖယားကိုကျွန်တော်တို့ပြန်မေးမဲ့အရာရှိတယ်ဖယားတေချာရဲ့လားဆိုတဲ့အရာလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပြန်မေးကောလူများကိုဆေလွတ်တော့ပထန်ရီယန်တွန်ကျိုးတဲ့အထားငိုက်ကောက်ကနေတီးပင်ကောက်လာစီမန်ဆဲလို့ကျွန်တော်တို့ကာယံကရှင်ကိုယ်တိုင်တွားဖို့ရန်အတွက်ဖယားခေါ်လာပြီဆိုတော့ဖယားကျွန်တော်မပြေဆုံးဘူးနော်ပြောတဲ့ချိန်တွေလည်းအများကြီးရှိမှာဖြစ်တယ်မတွားနိုင်တဲ့သူတွေလည်းအများကြီးရှိမှာဖြစ်တယ်ဟေရှာယကဲ့သို့ယုံကြည်သူဖြစ်တဲ့တင်တဲ့ကျွန်တော်ကဖယားခေါ်တန်တကယ်တာရှင်းခဲ့ရဲ့ Here am I send me ကျွန်တော်ဒီမှာရှိတဲ့ဆေလွတ်ပါအချိန်တိုင်းနေရာတိုင်းစက္ကန့်တိုင်းမှာပြောနိုင်သောယုံကြည်သူတွေဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ဖျားရှင်ကောင်းကြီးပေးပါစေကျွန်တော်တို့ဒီအရာနောက်ဆုံးအချက်လေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တခါလေမှာကျွန်တော်တို့အမှုတော်ဆောင်တဲ့အာအသင်းတော်တွေမှာလည်းတာဝန်ပေးတဲ့ခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေကအားငယ်တတ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်မပြည့်စုံဘူးအချိန်လဲသွားနေပြီပေါ့နော်အာဆယ်ရမအောင်ချင်တယ်အလိုက်တိအောင်တော့ကျွန်တော်အများဆုံးစူးစမ်းမယ်ဒါပေမဲ့အာ mission ပထမအဆုံးလွတ်တဲ့အချိန်လေးဖြစ်တဲ့ခါမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ပြောလိုတဲ့အရာလေးကိုတော့ပြီးဆုံးအောင်အမြန်နဲ့ပြောပါမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်တွေမှာတာဝန်ပေးတဲ့ခါမှာဆိုလဲအာကျွန်တော်မပြည့်စုံဘူးကျွန်တော်ကတော့ဘာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တွေပြောလေးရှိပါတယ်ဖယားကလည်းမပြည့်စုံတဲ့သူကိုတုံးနိုင်တဲ့သူဖြစ်တယ်ဒီအရာလေးမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်အာ John Henry Window ပေါ့နော် John Henry ရဲ့အာ dream box ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီအရာကဆရာမတန်တာပေါ့နော်တငယ်ချင်းသူလူငယ်တွေတင်တန်းပေးတဲ့ခါမှာသူ caption လေးရေးမှ Youth and John Henry Window လို့ရေးတဲ့ခါမှာကျွန်တော်မသိဘူးနော် John Henry ဆိုတာဘာလဲမသိဆိုမှကျွန်တော် internet မှာ search ရှာပြီးမှ download ဆွဲပြီးမှအဲ့ဒီအရာကြည့်တဲ့ခါမှာကျွန်တော်ခွန်အားရတဲ့အရာလေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်သူဝင်ကထားတဲ့အရာလေးလည်းဖြစ်တယ်ဒီအရာဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူကားတဲ့၄မျိုးရှိတယ်တဲ့လူမှာပထမကဘာလဲဆိုတော့ open area ကျယ်တဲ့သူရှိတယ်ဒုတိယက hidden area ကျယ်တဲ့သူရှိတယ်တတိယက blind area ကျယ်တဲ့သူရှိတယ်စရုပ်ထားက unknown area ကျယ်တဲ့သူရှိတယ်တဲ့လူ၄မျိုးရှိတယ်တဲ့ပထမ open area ကျယ်တဲ့သူကဘာလဲဆိုတော့နော်ဒီ John Henry Window ဆိုတာက psychology ထိုးဖြစ်တဲ့အာ psycho psychology ထမ်းပေါ့နော်အတုံးအနှုံးဖြစ်တဲ့ခါမှာအဲ့ဒါ John Henry Window မှာပြောထားတဲ့အရာ open area ကျယ်တဲ့သူကဘာလဲဆိုတော့အရန်ပွင့်လင်းတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်တဲ့ open area ကျယ်တော့သူကအရန်ပွင့်လင်းတဲ့သူဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဥပမာအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်လူတယောက်ယောက်ကယုံကြည်စိတ်ချစွာနဲ့ကျွန်တော်တို့ကလာပြောတယ်ဆိုရင်ပြောသမျှစကားကနောက်တစ်ယောက်မှယုံကြည်လို့လာပြောမယ်ချစ်ချင်းနောက်ထပ်တစ်ယောက်ကိုအားလုံးကိုပေါ့နော် BBC လို့သတင်းဖြတ်မိသားအာထမင်းစားပြီးပြီလားလို့မင်းဝက်သားနဲ့စားပြီးပြီဆိုမှဖြေတဲ့အမျိုးအစားထဲမှာပါဘာမဆိုအရန်ပွန့်ပွန့်လင်းလင်းနဲ့ပြောတဲ့လူမျိုးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တဲ့လူမျိုးကပထမ open area ကျယ်တဲ့သူကအရန်ပွင့်လင်းတဲ့သူဖြစ်တယ်စကားအရန်ပြောနိုင်တဲ့သူဖြစ်တယ်ဘယ်အဖွဲ့အစည်းမှာဆိုရင်အရန်စကားပြောတဲ့သူက open area ကျယ်တယ်အဲ့တဲ့လိုလူကဘာလဲဆိုတော့တဲ့ အပေါင်းအသင်းများတယ်လူချစ်လူခင်ပေါများတယ်ဒါပေမဲ့တဲ့ open area အရန်ကျယ်တဲ့သူကအရန်ပွင့်လင်းတဲ့ခါမှာလေးစားခံရမှုကနည်းပါတဲ့လူမျိုးဖြစ်တယ်တဲ့လေးစားခံရမှုမရှိဘူးတဲ့ open area အရန်ကျယ်တဲ့သူကလူချစ်လူခင်ပေါတယ်အာလူတငယ်ချင်းအပေါင်းအသင်းများတော်ညာလည်းပဲဟောနော်ပြောသမျှစကားတွေအရန်ပြောလင်းတဲ့ခါမှာသူ့ကိုလေးစားခံရမှုနည်းတော့ပထမလူစားမျိုးဖြစ်တယ်ဒုတိယလူစားမျိုးကဘာလဲဆိုတော့ hidden area ကျယ်တဲ့သူပေါ့နော်အဲ့ဒါဘေးလေးမှာရေးရေးရေးထားလို့ပဲနော် hidden area ကျယ်တဲ့သူကဘာလဲဆိုတော့ not known other ပေါ့နော် not known to other လို့ရေးထားတယ်ပေါ့နော်ကြံတဲ့သူကမသိဘူးပေါ့နော်နောက်ပြီး known to self ပေါ့နော်ကိုဟာနဲ့ကိုတော့သိတယ်ကိုအကြောင်းကိုကိုကသိပြီးမှသူတစ်ပါးကမသိဘူး hidden hidden area အရန်ကျယ်တဲ့သူက तू ကဘာဘာလဲဆိုတော့တဲ့ဘာမှတိတ်စကားမပြော तू ပြောလိုက်ခြင်းအပြင်သူ့ရဲ့လျှို့ဝှက်ချက်အရာတိသွားမှာကိုစိုးရိမ်တယ်ဆိုတော့လူအပေါင်းအသင်းကိုရွေးချယ်မှပေါင်းတင်တယ်အာလူကိုရွေးချယ်မှငါပေါင်းလိုက်ခြင်းအပြင်ငါရဲ့လျှို့ဝှက်ချက်တွေတီမှကြံတဲ့သူပေါ်မှာဖောက်တယ်ချမှာကိုလည်းမလိုချင်ဘူးဆိုတော့ तू ကသူ့ဟာနဲ့သူနေတဲ့လူကိုလည်းပေါင်းတင်ပေါင်းတင်မှရွေးချယ်တယ်ဆိုတော့ तू ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ပေါင်းတင်ရခက်တဲ့သူထဲမှာပါတယ်ပေါ့နော်ပေါင်းတင်ရခက်တဲ့သူထဲမှာပါတယ်။ तू ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့သူငယ်ချင်းတိတ်မရှိဘူး။ဒါပေမဲ့ तू ကလေးစားခံရတယ်တဲ့။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဘာပဲမေ့မေ့လူအပေါင်းတင်တိတ်မရှိဘူး hidden area အရန်ကျတဲ့ခါမှာကွယ်ကိုကွယ်ဝှက်ထားတာပေါ့နော်။လျှို့ဝှက်ချက်အရန်များတယ်။သူ့ကိုမေးလိုက်ရင်အာထမင်းဘယ်သွားမှာလဲဆိုရင်သွားမှာอืมအဲ့လောက်ပဲပေါ့နော်။ထမင်းစားပြီလားဆိုရင်စားပြီးပြီ။စကားတိတ်မေးလို့ဘာမှမရအောင်။သူ့ကနေအဖြေထွက်တာဘာမှမရှိတဲ့ခါမှာသူ့ရဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းမသိနိုင်တဲ့ခါမှာအော်သူဒီအတိုင်းနဲ့နေရင်လဲအော်ဒီကောင်တော့တခုခုတော့တခုခုပဲနော်အထင်ကြီးတော့ခံရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုလူကားတဲ့ hidden area လျှို့ဝှက်ချက်တိတ်များတဲ့သူကပေါင်းတင်ရခက်အာပေါင်းတင်ရခက်တဲ့သူငယ်ချင်းတိတ်မရှိတော့ညာလဲပဲလေးစားမှုခံရတယ်ပေါ့နော် hidden area ကျယ်တဲ့သူဒုတိယလူမျိုးဖြစ်တယ်တတိယလူမျိုးက blind area အရန်ကျယ်တဲ့သူပေါ့နော်အဲ့မှာရေးရေးထားတဲ့အရာက known to other ပေါ့နော် not known to self ပေါ့နော်ကိုဟာနဲ့ကိုမတိဘူးဒါပေမဲ့ blind area ကတပားသူကတော့တိတယ်ဥပမာကျွန်တော်ကဒီကနေဟောပြောတယ်ကျွန်တော်စကားအယမ်းမြန်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြောနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်မသိဘူးဒါပေမဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ပရိသတ်တွေကတော့ကောင်းကောင်းသိတယ်ကျွန်တော်စကားမှားသွားတဲ့အရာကိုလည်းကောင်းကောင်းသိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကတော့ mood နဲ့ပြောနေတဲ့ခါမှာကျွန်တော်ဘာမှမသိဘူးမသိတဲ့ခါမှာအဲ့လိုကျွန်တော်ပြောချင်တာတွေတောက်လျှောက်ပြောတော့ပါနော်ကိုကနဲ့ကိုဂယုမဆိုင်ဘူးဆိုတော့အဲ့တော့လိုလူကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့နမော်နမဲနိုင်တဲ့သူတဲ့နမော်နမဲနိုင်တဲ့သူဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနမော်နမဲနိုင်တဲ့သူကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့လူအထင်ကြီးလေးစားအော်အထင်ကြီးမှုမခံရတဲ့အပြင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အထင်သေးမှုခံရတဲ့သူဖြစ်တယ်တဲ့အော်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် very careless ပေါ့နော်ဂယုမဆိုင်ဘူးကိုကနဲ့ကိုလည်းဂယုမဆိုင်နိုင်ဘူးပြောချင်ရပြောလိုက်တယ်အောက်ကလူကတေးသေးချာချာမှတ်သားထားတဲ့အခါမှာတေးသေးချာချာအာယုံစိုက်ထားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒါလိုလူကနမော်နမဲနိုင်တော်သူဖြစ်တယ်ပေါ့နော် blind area အရန်ကျတဲ့အခါမှာကိုကိုကိုဂယုမဆိုင်နိုင်လူတွေကအထင်မကြီးအောင်မကောက်အထင်ပါသေးတဲ့လူစားမျိုးနောက်ဆုံးလူမျိုးက unknown area not known to other not known to ourselves ပေါ့နော်ကိုဟာနဲ့ကိုလည်းမသိဘူးသူတပားကလည်းမသိဘူးကိုမှဘာအရေးချင်းရှိတယ်ဆိုတာလည်းကိုဟာနဲ့ကိုမသိဘူးသူတပားကလည်းသူ့မှာအရေးချင်းရှိတယ်ဆိုတာဘာမှမသိဘူးသူလည်းမသိဘူးကိုလည်းမသိဘူးဒါပေမဲ့ဖယားသိပါကိုဘာမှမသိတော့ညာမတိတော်သူဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့တခါလေးမှာပြောတယ်ငါဘာမှမလုံနိုင်ဘူးငါဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးမတိတော်မတတ်တော်သူဖြစ်တော်ညာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဖြစ်ချင်းကိုသိတဲ့သူကဖယားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မတိမတတ်တဲ့အရာကိုဖယားလက်တော်ထဲမှာအနံ့ကြရအောင်ကျွန်တော်တို့ mission အတွက်ကျွန်တော်တို့တာသနာအတွက်ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်အတွက်ကျွန်တော်တို့ကပြည့်စုံတဲ့သူတွေမဟုတ်ပါဘူး unknown area အရန်ကျယ်တဲ့သူတွေဖြစ်တယ်တတ်နိုင်တဲ့သူတွေမဟုတ်တော်ညာလည်းပဲဖယားသိပါတယ်မပြည့်စုံတဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုပြည့်စုံစေတဲ့သူကဖယားဖြစ်တယ်မပြည့်စုံတဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုအသုံးပြုမဲ့သူကဖယားဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အသက်တာတွေကို unknown area ကျယ်တော့ဒီမှာရှိတော့ယုံကြည်သူညီကောင်မောင်မများအနေနဲ့ဖယားရဲ့အမှုတော်အတွက်ဖယားရဲ့တာသနာအတွက်ဖယားလက်တော်မှာစက္ကကြရအောင်ဖယားပေါ်မှာတရားမှာတရား depend လုပ်ကြရအောင်အားကိုးကြရအောင်ဖယားအတွက်ကျွန်တော်တို့အစေခံကြရအောင်ဖယားအသုံးပြုသွားမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဖယားပေးသောတာဝန်ကိုခြေပွန်စွာထမ်းဆောင်နိုင်သောယုံကြည်သူညီကောင်မောင်နှမများဖြစ်စေဖို့လို့ငါရောက်စီတိုင်းပေါ်ဖျားရှင်တဖန်ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ Dihlak kan dir hna lai. Thluachuah. Bawipa a thawh ṭhan ni sunglawi ah biakinn thiang a ra i Bawipa sinah thla a cam i amah a thangṭhat i thawngṭha bia a hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih a zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong hin lo zungzal mun camcin ko seh. Kan i lawm. Pathian thluachuahnak kan pe ko hna seh.